บอลในกระไรโลกครูเนี่ยครูนะสสานุสสะโลกครูทอนเวสนานะน้องไงได้ปปีนีรอกระไดร่มกระดบครูเนี่ยครูบาสะบาสิกาพุทธบริษัทอมุยันเลอดอยอัญญาโทดันใดจังบานโจรวมนองกาเปรียปรึกนี้ในจันทร์อัตโยปรึกเนตตดาวในจันทร์ทั้งไฟกุมปุญจะจังปีพระองค์จังปุญจะพระองค์รัตนสาราวนิบนเชิงปีนังก็ตึกการวัดโจพระสาวัดได้นิบนกวงนองวัดสาวัดชุกซอในทางบังคณาขายโตสัตว์บานรัตนีนิบนมาออกเรื่อยๆไปนะกับบานดอยสัตว์ทหารก็นาการนิบนจนจะไปบานสันติเนปทัวจิมราณแต่ปัญญาดอลปวดบ่อสัตย์ยันตุเตยฝ่ายกลุ่มกุญแจอังเปรญาจบตาหน่องกิจการเงียธรรมเตียนฉันบองโอนกุญแจไงเช็ดเตียตังอก็น่ะในที่วัดอารามได้ในหนึ่งเกียรติฐานก็ได้เมียนครองครูซาอย่างนั้นก็อบปานิไซปีอตัยตะมาคือบางกิจกรรมมาไปใจรอพร้อมอบปานิไซปนัดพร้อมเพื่อเอาโจจัดสดับประทัวกันนะประทัวเพราะปราณบานถึงอ้อได้แต่เนี่ยเมียนสุธีที่ได้สะอาดไอ้นั่งที่เพียจินเนี่ยเมียอ๋อแต่เมียนั่นจะเลิกนั่งจะทิ้งก็คือตอนนั้นจำไปเอาซ้อมจะมุ่ยนั่งประทับมารับตอนนั้นยังตู้โยมาจำไปบ้านเชปูในขนมชีวิตวัดสังสาองเนี่ยเนี่ยหนึ่งไอ้ขนมเจียดนี่เจียดนาจะตามให้ได้ไอ้บ้านในพอลรุ่ยขอบจะตกนั่งยังเมียนได้ปรังแปรงขี้เยี่ยมน้องปัจจุบันนั้นปัญญาท่าการปรังไตรจีเยี่ยมยังจะถล่มลึกปรับเหนือจังให้ใจท่าก็เมียนปัจจัยในได้จีเยี่ยมนั่งอ่านจังมันอ่านท่าตรมแต่การถล่มลึกการด่าเตือนไอ้นั่งที่ปัจจัยจะมาย่างเตอบานเทจังนั่งอ่านได้ซ้ำนั่งโดยเชี่ยวก็สารฉันเตะฉันเตะในนั่งอุปนิสัยในอะไรอย่างแม่โลกตระนั่งเมียนตรุกกรอนทองคนน่ะคนแท้ตัวชี้ยังน่าก็ได้การน่าไปยังเอาไอ้ตำไลเอาไอ้ได้สำคัญนองขณะปัจจุบันได้เมียนปฐมรัตนะบ้านสมราชโดยการตระดังแรงในพระอรหันตสมาสัมพุทธเรามาครูคือชีรัตนะดอดองดำเลิศโลกไรเลยนะฉันคือยังกลัวแต่ตัวโยกตัวมาปฏิบัติก็นะไอเตจะทำเมนุทำมาปฏิบัติปฏิบัติแต่ตามตัวทัวนั่งเองนั่งลองชีวิตรู้นึกตั้งแต่ปีสังกะหะทัวไอ้เวียงเพยเยสามัยคนเราใส่เม็ดเพยไอ้ต่างอ้อนั้น
ยังกำรมโล่งเดินโปรเชียร์โปรปุ่นได้กาคนน่ะไอ้คนทัวร์ดังอ๋อน้องชีวิตนั้นช่วยสมรู้ชีวิตบางอย่างไอ้เมียนที่ได้สอบเต้บ้านสมาธิคนน่ะได้ปุถีนุสตเตธรรมเมนุสตเตสังเคนุสตเตไอ้นั่งลายทีในน้องชีวิตยังนั่งกันสมไว้แต่คริเวนะนั่งเก็บเตะก็ปัญท้ายก็เมียนปุถีนุสตเตก็น่ะนั่งไงยังเชื่อพุทธบริษัทนั่งแต่งแต่ในมอสกาไฟกุมหรือก็สนับประทัวหรือก็อ่านประไตรใบดอกจังเต้จัดก็จำราอันจะได้จะได้เชื่อทลาก็น่ะให้นั่งยังสนับเต้อุปนิสัยเมียนหรือฉลาดน่ะโดยการยืดดันประทัวกันบานกำนัดบานในชีวิตบางยังได้เจรูปทัวเนี่ยมาทัวนั่งฟองตรงสัมไดผู้กายเวทเนียจัดทัวนั่นคือเมียนตูเตแดงหัวบาปิเช็ดนั่งไงกรังเดือดธาบาปิเช็ดเมียนโอกาเปิดเดียขนมกาตรวจตรงพระพุทธศาสนาให้นั่งกาอบรมจำรานปัญญาก็มอมตอมเต้ตัวใส่ลาติกุลนั่งเมียนกำลังอย่างก็น่ะจังที่ภูมิฐานนองกาอบรมประกรรมฐานนั้นเตะตวงเตยนังเปรตในเตะตวงเตยนังบาปิเชียอุปสัมปติกันก็น่ะไรเลงเตยนะนังไหนมาบังนัดเชิญก็น่ะรัตนีนิมนต์กุญแจองรัตนสาราวได้แต่กุญแจโดยที่ตามจำมาฉันนำมนุนไอ้ทรัพย์มนเจ้ารวมไอ้จังได้ก็น่ะนั่งไงจังน้องก้าวไปเรียกเรียนนี้ก็จังเมียนเปรย์ไปดีอาชานิมนทำเมสนะนั่งให้ก็เมียนเอาวาดอกโคนชัยสามกูไอ้จังพองเตยก็น่ะอำนาจโดยที่นักเทิงเรื่องก่อนไม่เอาปุ๊บกันนะยังไงทำไมจ้ะตอนนักเทิงประมาณฉันน้อยใจโดยท่าก่อนชายนั่งดำปุยในกาสมอตรองนะยังไงนั่งบานรัตพอลขนมปัจจุบันในเชียบนั่งเตาจะมาดองกันนั่งไงโดยที่มงคลดอกดำจังคือถ้าจับปีปัจจุบันนั้นตอนไปเรียนโหดนั่งไงตือสัมราชกะพบจำเตยจังก็น่ะได้เชี่ยพอลสัมราชโดยที่ยังดำปูสมอตรังบ้านได้ถ้ายังบันดอกที่สไลน้องชีวิตบ่ยังเชี่ยมดูสมอตรังยังบานกาตกจัดอันปีเนี่ยเตยจังก็น่ะกาตกจัดปีลูกครูเนี่ยครูยังปีมิตรเพื่อยังปีบ้องพระโอนยังปีเมตตาบิดายังไอ้มนุษย์ยังแต่บานกาตกจัดปีเนี่ยเตยนั่นคือที่สำบัดสำคัญเรียนบานที่ได้สอบจังครูยังจังเนี่ยเตยเนี่ยเตยมันรึกี้มันสั่งไซไอ้นั่งคือตุ่มนกตกเช็ดนั่งก็เชื่อสิกระไดสับปะเนี่ยเตยนั่งไงไอ้นู่ยังเอาอีกาตกเช็ดตอนเนี่ยเตยบ้านฉันคือเชื่อบอลกุศลครูนายคือการได้เอาเกตกจัดนั่งให้บ้านเฉยให้ในบอลกุศลเตยเทียดก็น่ะก็บอลมุ้ยชีปัจจัยอุปการะเอาบำเพ็ญบอลเตยบ้านเทียดจังก็น่ะนั่งไงให้โดยชีนิมนัยเซนเทียดนั่งไงว่ายังบ้านดำปูโดยท่าสัจเจริญเมียนตึกจัดนะเมียนตึกจัดน้ำคำนะนั่งไงโด
đôi tật phliên xâm rạp thơ sài dùm ca chẳng tới nè tật chặt dường ấy có miền bị giao đó nè để nơi chung vinh luôn mình chẳng phua tay mình ưu tê tụm bay tay cho mùi sạch có dường miền tật chặt mê ta cả rà nó ngá nâng ảnh nâng cứ khi mình ưu xâm khám đó đôi dường mình ai ọt tật phliên bàn dàng ná mà nuôi nơi chung vinh luôn dân nâng có mình ai ọt tật chặt dân nâng bàn đá đôi dân có mình ai ọt tật chặt bàn đá đôi dân coi là sải tật chặt mẹ ta bày ta bàn con chạy nâng ruột bàn nâng ảnh mà nuôi pin thành đây chiêng phẩm bảy bòn liền nè nâng phẩm bảy bòn liền nè nâng cứ miền là na mũi đây để ai cho luôn nơi bán đôi mình là sai tiền cả tiền đang mà chẳng ai và xong dựng rập mượn sàn ăn mình chụp bùa để sọc mai dưỡng là sọc mai dưỡng và màn chia phật làm mùi mượn ăn à ngày lực phải cho là sàn dẫn ra nè nâng ngày ai và bao thì mới mới cuồng bị chuồn nơi đầm bay khai ra xa của Phật Sa Sơn à nó cứ đòi là sai tiền này Phật Bà Di Sắt mai dân nó ngay chưa bị xe nồng sọc cái sọc ấy nâng dân thua tè thay nhà nhem đã khné đó chấm pua Phật Bà Di Sắt dân nó chọn dễ chỉ riêng Phật ta nụ mô tình đi bọn đòi khné đừng khné vừa đại miền bộ Phật là sát na chi sát na phải chăm phải tê nữa cô giờ nấn đời xa miền Phật bỏ thì sát chân miền Phật sang cuồng nơi miền Phật ở Nam chân còn man chi buồn bòn Phật chiên ấy chẳng thể chẳng cho na nàng anh đời xa Phật bỏ sát giờ nấn mình ai giờ trời tụm đục rồng ấy mình để ai như cái phần màn để đừng bàn thế chẳng thể cứ dân sẽ bài chết trong đề sập đại đầy sẽ văn được phùm dân miền bắc sang miền tây tây nam miền bắc bộ thì bắc bắc sẽ thâu bị chết đầy bắc bắc rộng bắc thiệt chia bị xe bắc trai bay đỏ cứ nâng anh ấy bắc sang bàn tu bắc bắc tra đi bắt thay ra xa bắc thua bắc hiện nay nâng anh dân miền tất chặt rì rì đào khné nâng khné chẳng tay chẳng tuần à nâng anh như ta chỉ chia lấy cái lòng thành công này Phật Bà Di Sắt nè rập an Phật Tà Sna dạng ná có dân chỉ chia nông chặt là bao dân chẳng tay đai đời xa dân miền tất chặt mê ta nó phần luật phơn và đại kiện năng thân nạ phơn tầm nôm công sáp phơn cả khăn cào đầy ấy nâng cầm nang chân này nước xa nâng rồi luật tới với tì chia anh ấy xóm cứ ban thì cái đây sọc toàn phê về đi trên cho nè dân công và đại và đau ấy chỉ mùi nâng côn được thua đây chỉ phun tham đây chỉ vết nè nâng ảnh vết mến đây mình mến chia lô cốt tờ ra rứa cốt tha mình mến chia sẽ tập tham vipassana bạn ta công bạn đại bạn đạo ấy đã chấm phua côn ở thua xê gì pro thôi ở dương miên thì cái đây sọc đại thì cái đây sọc nó prasicha tô ha bạn nè tổ quốc tổ ông trung một bình tục cả ra kê ri ya ở cha cai lên hay ở miền tục bẩm ba rứ có tục ở về tận đi phơi cai ấy nâng cái lên chiên nâng thật tiệt thế, ở trầm nâng này, bọn phơ ấy phơ đào thi làm phật chăng, đại bọn thật lọt máu, cha là na khơi tha, mình tới khai chỉ cái đây sóc để prasicha tổ thế, bọn cha là na khơi đây sóc nông và tham mà chiên chỉ đào âm nâng để bọn nơi phi bờ địa cho ma nông vị thi và bạn mong cuối cho đặc biệt nông cò nó bàn và thầm ở trên nâng nơi cao chụp phụ phật đàm bình chẳng tới bọn khơi
chỉ cái sập nâng trời vô mà prà prà nằm bay ở ban nằm rác nơi sam má sam po thì nhiên nâng ảnh chẳng cứ chỉ cái sập đây prà sĩ cha tô đây sập nơi nông sang cả thua đây vợ ông truồng và ca sầm tai nào nâng ạ phổ phật tới đây cá tiền thà thể dễ làm mây trời sừng kro khnia dạng na miệt đa bị đa chỉ mui nâng bọt thịt đa chỉ mui miệt đa bị đa ai kru ba cha chỉ mui nâng sơ ai ai tầm ao nâng vậy cứ con nợ thua mệt phe ai nâng dạng na ai chỉ bài nê chỉ mui nâng tia sạ cam mà co ấy có miền nâng ai sao mà nạ phim và xong thì mùi nóng phút bò thì sạch ấy ấy nâng nâng ngàn dân và đáy và đáy ai tư chìa rương vô vực ấy tư mình bám chìa bà cháy này sao mà thị chật đoàn chẳng cứ thơ mêch con là thô thân ạ buộc nâng bàn trầm rạch xong vậy khăn để chìa ong cùng ru này nè là tây nâng bên trầm bàn thường thường còn nè nâng ngàn nhớ về trời bất rứt ở bàn mặt chặt lọ riệp xa chuyện thì chung thế mà bàn chia ông cùng ru này con trai hay nâng luôn ấy có bàn phun than lọ chuyện chung tới miền ca đọc đà chìm ra ơn từ đau quân là thua nè xa vùng phù tới tiệt nâng cứ phun than đây chỉ đây sóc nông chỉ vết ca để dân riệp xa chết chỉ mùi khné nâng cướp vật tư ca này chỉ vết chỉ bị xe mình nuốt để miền thì lại thon khné nâng để từ dân trời để miền và thua chỉ kêu người xa chặt nâng chấm chấm nói tì pì trong để tha ca để dân miền sạch chỉ rết miền tất chặt nâng và vật tư nơi nông chỉ vết con trai nâng Việt Nam ơi nè bàn ca sờ lan bàn ca rập an âm pi nu mà ni cứ bàn đây thà dân miền mất là o rồi nè rồi cào nào dân miền thì đây là o nông chặt sần đan nông chỉ vật bây dân tới về đôi mê tay sờ chìa tay đã tay tay ấy chẳng hết á nâng ngày tay nâng đạn tập bộ vậy nâng tôi từ mùi son nó chọ búp búp nó dần dễ chọ nó sâu triệt đại hoàn thành nó dạng ná xịt đây là o bao giờ nó bị sâu vô xịt đây là o nè đây chỉ côn ao chìm ra anh lang cái nông chất sầm đa sâu vô mình đúng là o màu chung nông chỉ vật bao giờ nó ngày chân cứ ở bàn đằng pi xịt đây là o nó là hốt đau tao thả chị mê bon nông chị vất bao giờ tiệt đôi chị mê phải em nông đau mầm pư giống á còn trời mới sụp dược chị chết thì nông đầy máu phải em từ chị mầm pư sò về mê phải em được nông đầy cho ra thế à thế về tam pu chắc pu phải em nông đau mầm pư nâng à còn trời mới krochma vô tận đâm cái đa trong cam pư mà thà về phải em mà bị nông đấy ở krochma nó phải em đại thế em thế thôi mà đầm nơi ná của vị chú á màu vì miền mê chú á nâng ảnh chẳng nâng cứ thà cả na bờ dân miền ca ọp rung lọ rồi con trai ban lục ru nè kru nông ti gà lại nâng cứ thà nay nằm cô thua bộ phút ra sana tam ca để dân ai cho tu ban bần na chẳng thấy miền thật thi nông cam nâng thoi ba bọc cam chân tới dân đăng thả đi ba bà cọ và mọi thứ vì miền pho là cọ thảm bấy rái vì mà ai tới chụp ai bàn chân đó bàn đây thả cọ vì ọt là o tới chân là biển chân là ta scop ai được ai chân tới vì mà ai tới chụp rái dân nó là o cứ là o chân món đó nè nâng ngày thiệt là o thiệt là o vừa từ đã nâng bò bò score phải em thay phải miền thì tớ
rồi chỉ đâu mình chạy từ tiệt tới và bò miền nông bà đời và ai đã tam score nông dân ở đã score đã thêm vỡ và bò phải chẳng được về nhà nên cứ chẳng dễ bị riêng ra ca để miền thật thí để con trai đăng thà con là thua cứ xịt đây là o nó cứ đọc ca ọp rung chìm ra là nó nghe ta sạch thi chưa chưa xịt đây là o nữa ngày hay ở vậy để mình là o nó cứ cua ai đằng kia cua ai kia nó cứ sạch thi đăng thà nó về đôi thà lên muộn chẳng thầy là ngày về mình cua chặt cầm chẳng thế nó bạp nó về đôi lên muộn chẳng năng này dân trời lên chùm ria đầy nó ngồi xa đời tất cứ bọn của sợ nâng chẳng nâng chân miền mê bọn dân thế dân chê xùm phía phai cùng cung mẹ ta bị ta khu bọn dân hay dân phai cùng cung rạch nạ trai phút và thua và xong hay ai chê chân sẽ đập thua chân bàn thiệt thoáng nữa tôn chạy nâng tới chia từ phía đẹp xa từ tăng vị mềm từ từ xa cả ọp rúm á nâng á nâng ảnh chỉ côn nhà ta bị đa chỉ côn bo lục khu nợ khu nâng ảnh để ban bình châu nơi ở vậy để chỉ sạch chỉ đất tiền trăng hay nâng tập chặt lo chẳng dân tới chỉ ban nụ lo chỉ mình phê tỏ từ chấm ra ơn tới ạ chia sài và dân nó bị sâu nụ lo mà hay nụ mình lo dân mình tập tu tập sọp ấy tới bên ta tha thiệt được xin cái này là trời chênh vì chỉ vật dân chẳng ta gầy nâng ảnh nụ sâu cái này tam nâng thì là mình lo nó bị sâu mình lo sọp rụp tập tam nâng chẳng đấy đó nâng ảnh chẳng cứ tha dân bằng cao mê sâu và dân ngồi rất là miên cùng lăng lăng á nên anh rất là sâu bàn nơi thiệt đó mà nút lọ đây lọ rồi hốt to tới lột cắt ra khố thì nâng bồ tà tam open is giáp chạy nâng cơn à nâng anh chẳng rương để con chạy miên ca bình đô vui bình to mà tiết đôi chia nói thì bay nó đây của rốt tới tuần luôn để chẳng thấy vợ thì muối từ ai giờ nâng ảnh từ dân bình đọc vui smart tròn nâng cứ dân ban ca tục chặt vì nợ tây dân ai mình sao vừa vì bây giờ làm sao nâng tràn đây rồi nơi mấy mấy nhá đăng thà bây giờ để cái tục chặt nó mới sầm khăn làm rap gì vết bản na tới thế nâng ảnh đời dân chặt ta ọp rung dù dù tới dân chia phải nâng ảnh đôi chia tì pi ấy đời dân biến sốt chở rách tập chặt chẳng dân ban bích lò nâng nâng mênh mênh dân gồm toàn vừa đăng thà tổng lây này mít lò nâng miên tùm hung thông bần nà từ nụ tì thông á liền là hốt đau tư phở ông phở phút tử ông xin tay bình mà chạy dịa thua thường mù lò đời dân con cháu ai mình toàn vừa chết bên tay thả ban chia bùi bùi tuần xây chẳng thầy chẳng chật để ọp rụng thầy thầy tạm nâng đó mình thả về lệ nửa lơ vi ấy sao tê vì kì ai chẳng rạch mẹ phò tăng vì mình đây bên đàn ý mình dễ thầy tạm vì mình hãy ca ọp rụng dân có tập để chạp đàn ấy chẳng phong ấy ổ bạc đi xa dân có mình tra mình ra hai máu anh chẳng cứ tha dân con này đẹp xa vậy đây chia sẻ đây là o để dân miền thầy nâng có mọi bạch bón hay ao chìm ra anh lại tới dân nâng che tăng chia làm lại anh chia làm lại vậy vậy đây chia quân là sầm bát này gì vậy để miền tầm lấy dân mình toàn tăng tha miền tầm lấy cây lên bằng đá bằng tay dân đừng bán đăng lại chẳng rồi chia cha của rốt ao nằm tôn ấy kia rồi vô chạy đi về tao chạy ấy nâng cứ ở miền thao kê được càng ná bà có đôi bà nha dân vô đăng đòi bọc cua để cua của rốt khu ao nằm tôn nâng nâng ảnh về tiện tôn cha đăng á đôi chìa rìa mùi nâng của khoa bọn thuật mình
đại miền mình núp mình yên na từ cái rốt cua xăm ấy có thế năng ngày ấy sắp tới về mùi nó gọt tháo anh này đấy còn ba nè bảo về mùi nó chơi ăn cái rốt bằng rồi bài chết gọt rồi tam bết hay bảo về nó mới prong bìp chong chua và được tới chưa có gọt thả bảo về ăn cái ba mà rốt cái rốt nè cắt o cắt bế lên tay sẽ bế to tới bộ bế với nâng ấy miền ấy nó mau vớp mau đua tập lập tập lần đó nơi cái đây tục trai lên cho thiệt tới bàn đằng đằng thấu nâng ấy dân mình cù vừa khóc vừa mùi nâng sát nâng ấy cứ rụp tọp từ đó đào sạt đào bọc cua đây đây mình cua cờ rộp đó nè ngày nâng có chia ca lên chia tề hò bàn đập bay ở dân bàn triệt thả vây để cua vây để mình cua cứ sầm rách trăng để dân miền bản nhà lết lon tới tràn thiệt nè nâng ngày như rất để biên miền bản nhà dân rất để đăng thả vây cua vây mình cua nâng cứ sầm khăn đấy thôi nhé ắt bản nhá dân ắt đăng nê thì vậy cua vậy mình cua nâng nâng ngày miền bản nhá chỉ mà ra đăng chỉ mà ra đăng tới cứ tha vợ dân đăng đăng sập rụp hồ đào từ sầm rách nơi lô cốt tơ rạ cua mình tha mình tha cha ấy tới thế thì ai sầm rách bán đòi nát nơi bản nhá nâng ai chẳng hay dân kia rồi vô chạy đi về tàu chạy nâng cả cửa rộp ao đồng tô nâng và ông xâm đây nó mà dân ban được phía phung phố hết rồi nâng này cả nà và dân miền ca cửa rộp trầm trời tới từ dân công công kích tờ ta mà riêng ca khám hạ yên rứa cửa tờ ta miền nè ấy dân kích tha chỉ ca on ấy dân từ miền tè thay thano à vậy thì dân phơ trầm trở nè nâng ảnh chìa côn tầm lại nơi chì vết nâng ảnh dân phổ rụp nè đất tây tới cư ban ca phổ rụp dàng hồi nó có tật chặt bỏ nè đất tây nâng ai tầm lại dân bà nâng ảnh ca ná bởi dân phổ rụp trầm trở tới nâng ảnh nè đất tây nâng ảnh nâng miền tất chất ấy từ lọp to mà vinh ấy nâng dàng na đôi chia con trái của rút miệt đa bị đa chẳng hả mà đó bàn tất chất để miệt đa bị đa sẽ lành con trái sạp hơi nâng rưng rất tệ ai cô đây là o mà đòi con trái nâng đòi tất chất rung mà vì hề là thua cây lên đang tiệt cái rút nè cứ cướp lục cướp cái nhớ rất là chỉ sợ là o thật tiệt đó ngày nhà vậy đó dân ai thuê ban là o dân cầm ao nhà cá dừa kho ao nhà miền nè ao chỉ cái đây chơi nâng mao bằng plan nơi ở vậy đây chỉ cái đây là o chỉ thương và đáp chỉ vết dân tộc tài luôn phán có đầm bay sạt o ấy dân miền rất bì mình xong rồi cầm xuống ấy chẳng thứ bắt lo nâng ảnh bắt xa tạm nâng để trở tiện tuông nâng mê rì chết tiết nâng ảnh để chia cả ta xong khăn xong rạp mà nụ lo nó vì miền mũi chùm này đắng bí côn ở thổ nó xong khăn á tại bí đang thể chẳng còn cháy không riêng sốt lời lột lời thua nó bàm chùm này đắng này nâng ảnh lâu lâu có làm rap nông ca để dân rồi nơi chìm nuôi mai ơi quạt cằn để cha tư quạt nằng chạy tham chào dân tới bàn tay chìm nay vị trí làm rap chăm chỉ vật dân chỉ mua được đọt rồi bỏ miệt đa bị đa để quạt bàn chăm bị bạch mơ thai để xa miền tây miền trung ở viện như vậy sập cục chẳng thấy ao ca che tấn làm rap chìm nuôi quạt tiền nâng ảnh quạt chùm long dân tục cả che đằng nâng thầm rạp
chân ở dương bàn ruột bàn lê bàn vua ấy từ tam đại dương prapra nơi hôm nay vị chia nâng nâng khi mai ấy thì đại nơi ruột khi mui dương là hồ cho dùng bấy quạt chai than cho hai cả đời hôm nay vị chia nâng đại nơi chân mơ thai dương nâng cứ đôi chỉ phải lưng mai ở dương chân á vừa quạt ao dương sắp xa liên xô đó quạt chỉ kêu bằng liên dương tăng vì môn châu rồi la nó ở dương che dê hai phục hai mai che xong cu ấy xong group nâng hai thả bóc bìa trà bìa đa bị đa nâng nâng ảnh hay chân tư còn chơi ban chấm nói thì bay nâng nát còn đi bạt ở ban thì tụm lo phục bạn ấy say tuần luận thời nâng ảnh trừ nâng mai dương miền bùi bộ chìa nè tuần luận đẹp xa nâng ảnh cũng ao thật tuần sau á nâng ảnh riêng tuần luận ấy cứ thà riêng mùi đầy lai chìa mùng cua kia rồi vô chạm đi về tàu chạm vấn đề riêng rừng băng nông cách ca nghĩa chìa riêng mùi đầy lai nâng ảnh còn bao dân chỉ bốc chỉ bỏ là rừng rừng thân ngô nâng ngày rừng bắn xe rừng bắn cái đồng cách càng nghỉ với ấy ở mặt chót và con thì chia miền thì đấy kỳ diệm cho nè nâng ngày tôi chia chìm nói còn to mà thiệt chăng à thì trời ọt thốn trời chia diệm à bám xâm rách nơi pha lọ pha xâm rách đời cá dân răng phải chia diệm nâng dân phơ kịch ca nghe sắc xa riêng sâu ấy nâng khoa sĩ cái đấy ọt thuấn ca nghe ọt bàn là ọt thề thì bố sĩ cái đấy ọt thuấn nó khăn tệ sao rồi chả nó chỉ thua tầm rắp ai mà nụ dưỡng bàn tư chìa mà nụ là ọt nâng mạnh rồi hay rê ao tập bác chìa lô của ba là thua rẽ xa ọt bàn chìa mà nụ đây là chìa tê và thua từ thiết đó thầy đây ao tập bạ nâng dần như thà đôi tê và đa sinh thật nông luôn chân rứa hai ta mà nút sợi tê vô nút tê và đa chân từ tiệt ấy sợi tê xong với chị nhé chị thua miền ông bậc ca ra thì lô kỳ dễ đó lô cật trả nó ấy đó khăn tê sau thì chắc làm rap ơi nút lọ thì thà miền cách này con là thua từng ngõ lắm dân xong xong ọp rùm ai thua trong ọp rùm riêng chẳng hề đây ọp tập bạc sẽ tệ xong với chuyện nhé khám tệ sao thì chạy chẳng thề này chẳng đây chi diêm có phở ai càng nghe ban xâm rạch này thì cái đây ọp thốn phở ai càng nghe xâm rạch hết ban là ọ thiệt khoa sĩ đây ọp thốn càng nghe mình ban là ọ khoa cạp chi diêm càng nghe mình ban xâm rạch càng yên nó sắp rút tăng phi dân sắc xa riêng sâu nên thế ấy cả đau trâu dục thì đây ớt phân răng răng tôi chia về rùm ba mình ban xâm rách ấy nâng giang na cả đau cả đôi chia xâm rách đấy rồi xâm rách đôi cun là thù dân ớt phân hay dân răng răng dân chia dìa mấy được răng là thà vì miền bạch chay đợt tây xê thiết đây nâng ai phò xâm rách nâng ban đó nâng anh và bản thân tôi chỉ rằng á ông bạn này sai chia sai và dân ban thần xóm đây đây bằng tài chia diệm nó chẳng dân phơi cái càng nghe vây vây đợt tây xây xây chia tới quân tây đồng bán chu pha sầm ra chẳng phù chỉ vật và dân dân còn ai nâng tha miền cà chát chia ấy tới nông cái càng nghe sập rồi nô thế dân tam bết tới xong bây tệ dân chế đăng cái nông ca nghi ạ chìm ấy xùm rạp dân ruộng nữ tại mà múc có thể ban đề rồi vô chìa xùm khánh rong để thay dân ai ban nữ thạo bị ca xê tật kịch nông cọng cửa xá dân ai cho ruộng ban đòi ca nghi tại mà múc có thể ban đề thấy dân vô chì vết và dân nâng mau ạ phì vọt cũng được thua tiệt rồi dân chìa mà nụ nâng ảnh đến vì xe tròn để thả vật hạt ọp rung chặt nâng ảnh mình mến đôi cô của bây sạp để chàn ấy miền ạ của sao bị bạ chứ khương rè ràng để mà nốt cua đỏ cao vật hạt sắc xa cứ dân thiệt nâng mình ai nâng vật hạt ấy ơi bàn lọ tao tìm phát tê chẳng có vấn đề thả
เรียนนั่งกาวักขัดอบรมในคุณธรรมกตาปียางนะจำในดังให้นั่งคุณธรรมเนี่ยได้สำรับเพื่อเอาหนุ่มหล่อปัญไตเตอร์อะไรได้ชี้ยิ้มดำใบไอ้บานสำรับในกตาปียางนั่งจำในดังก็ยังชี้ยิ้มศึกษาเรียนสดนั่งไงให้ คุณธรัวก็ยังตรึยกสิ่งใดอดทนนั่งเชียร์มูลฐานก็น่าโดยแทนใดจังคือตรึเมียนกาจำรานจะได้จำนำดำดอกจำกาสไลไอ้นั่งเวทเทตวงนั่งแทนใดแต่รับเอายังก่อสร้างภูมิคือเตี้ยสบายไอ้แต่นั่งอย่างนั้นสิ่งใดอดทนนั่งอย่างคุณธรัวภูมิฐานจำรับเอาจำรักบ้าน ในคุณธรรมเส้นเทียนปัปปิจิตสัลสมาธิปัญญาเช่นเดิมสำหรับบานดาวิสไรอัตทนเจตปะทัวดออดดอมนั่งไอ้เป็นสำหรับแต่เรียกว่าไอ้เทียนคือโลกตระทัวในใจสำหรับบานปีได้อัตทนกาปรังปรายจีเยี่ยมดังเรียนเป็นดอกปูนั่ง ได้เพื่อเอาจำในตั้งหนึ่งคุณทัวนั้นบานสำรับใจจำในตั้งคุณทัวนี้ได้เจอกตาสำคัญสำรับบานเชื่อมนุษย์ละอ๋อนั่งไงนั่งไงไงฉันในกระนองกาได้ยังเตยเป็นดอกในปุยยางเตี้ยตีปรามคือปัญญานั่งจังเตยนะนั่งไงตีมุ้ยคือท่าเพียบสมอตรองได้เพื่อเอายังบาน ตัวนาคาตกชัดปีนาตะเตยตีปีสักจะได้ตกชัดอ๋อเพื่อยังมีนมัดอ๋อสโลกโยกไปไปอ๋อจังมาเทียนที่ไปเกียร์โวจะในเวียตาวจะนั่งกระดาคากระรูปเอาหนุ่มโตนั่งไงโดยเปียกมาเยิ้งท่าเงยสก่อเอาดักรอบนั่งไง นั่งคือในขนมเกียร์เราโบจะในเวียตาวจะนั่งไงจนยังเมื่อจะกาโกรยไอ้ต่อไปไอ้น้องเปลี่ยนแผลต้นไอ้หล่อนะโอ้ถอดรูปนั่งไงไล่เชยไอ้นั่งไอ้ดอลเตอร์ไปอัดแผลโหดดอลเตอร์งอปตะเตี๋ยเต้ในแต่เมฆจางจังเตอนั่ง มาจากการนั่งคอยเช็ดได้ยังนั่งไงยังตัวนั่งเอานั่งไงแต่สำคัญนะเปรียบไปโดยเชี่ยสระได้เอานั่งคือท่าเงยสกอร์เนี่ยเอาดักครอบนั่งคือท่าเอานุ่มโตนั่งเปียกมาเยอะนั่งโยมาดำไปเอายังบานเชียร์ท่าเอานุ่มโตนั่งเอาดักครอบนั่งไงเหมือนพอลอยเชิงนั่ง ไอ้มาตีปูนนั่นคือถ้าเมียนกระไดอดทนเมียนกระไดจีเยี่ยมตำปูจังเตอร์ขัดกลางยังบานสำไรตำปูอดทนจีเยี่ยมปีเขมรจังเตอร์ยังนั่งไงโกนใจยังกรอนแต่อุตสาห์จีเยี่ยมมวยบันนั่งคือมันบัตรโกนใจมันใจอดเมียนเนี่ยมาแสดงจนดังเท่ คือเมื่ออุตสาห์พิจิมรักเปียจริยาไอ้นั่นสำคัญนะเด็กนั่งไงคือได้เฝ้าไอ้เนี่ยสลบเนี่ยภูมิไอ้นั่นคือถ้าจับอารมณ์นั่งลำใบทางเธอไม่บานเธอจีโกนอุตสาห์เธอไม่บานเชี่ยขมุยอุตสาห์ ใจภาษาไอ้จังเด้อภาษาลังเนี้ยภาษาลังมันอุตสาห์เด่นนั่งไงไอ้คนปลอกเว้นก็จังเตยตัดดันคนก็เอาไอ้เราตัดนั่งซานะนั่งไงเชียร์เยี่ยมไอ้จังเตยนั่งปีดามเด็ดตึมสักไอ้จังมาสักยูไฮไอ้ก็ได้ไปอันตัดนั่งยูดำเนียนตุ่มไล่ยะเด็กนี่ตุ่มไล่ยะนั่งไง คือบานศึกษาเรียนโซจังเตอร์โดยท่าเมียนเปียถ้าบ่รอดตามตรุงปรามหัดเทียนอันนั้นวัดควรตรุงปรามหัดนั่นเองนั่งไงลำรามเนี่ยบัวเชี่ยวปีเข้าจังเตอร์ฉันบานตอบสนองสองคนเมียตาปิดตาคืออัตตะกายประกันเรื่องศักดิ์นั่นเองคือปิดดาวนั่นคือโดยท่าบัวบูหาย
ban nơi từ lục rù sang cà rìa dài lục rù sang cà rìa nó cứ sang cà rìa đặt sang bị chào là bị cà nó vừa bị say hoa trái nâng này ban mà ăn nâng chân tay còn sắc nâng buộc tới ban của ban của xa sắc màu điệp cá miền con nâng áo chậu buộc cho mui nâng lục rù từ đại thế nâng này lục rù có cùng nơi là hốt đó sực quật đó hai bịa của sọp đó ấy chẳng nghe chứ bàn mà ăn chẳng thấy chẳng vấn tế nè để sắc màu nó cứ xung bay để lục rù sốt ấy hai nó có sắc nó niên ca rập an hốt đó niên bịa tha sờ lanh sấy ơi bua sờ lanh phu ơi sắc lành sậy ở bùa nó cứ bàn đây thôi nó bịa tròn nâng ảnh bùa tới sập màu tới cứ tha tới đăng con trai cứ đôi tha bờ rót đam trung pram hạt chẳng thể nâng cứ bà này hay bờ sậy lành phluo ấy sắc mấy cứ sầm đau vô sạch kha tiền so sậy co chẳng kho sậy lành phluo ấy sắc cứ tha bảo bớt cái sậy lành phluo mến trời sắc nó cứ xây là sạch kha năng ảnh sa ma thị sạch kha rước chặt sạch kha năng bản nhà sạch kha năng trời pro đi bắt ấy bàn chụp chế nơi nông bộ nuột năng chẳng thể ấy phần tái bờ tôi chỉ buộc ở đó mình buộc ở đó bài tôi chỉ chơi vì đám kia vì sao mới chấm vì pro mình nuôi vì mình trao chỉ rắc cái điện à sa lan như vậy chơi đâu mập mập răng răng chia riêng ấy chẳng thể phần tái phần mán khai tới kia xong thì giá mà chăn năm pi chăn năm ấy có miền đẻ cái chân nhà chỉ rất đau mau nơi bể để chặt nâng về miền ca từ tua rương ấy đôi thà bể sầm đây bể cục hôm ấy ấy khla cái đây thà ấy khla ấy chân tới à chỉ rất dân về club giờ mai giờ club đôi thà ấy đây giờ ăn nhé đây chân dân ở ai chơi ban này trời mua máy trời khăn trời ấy chăm tới đó chăm tới bị tranh máu à chết chết là nâng ngày chết chết rồi chăm tới kịp đặt cồn chăm tới có miền đó vô tới chết mùi nâng máu có người thả nâng ngày mà son chỉ nuôn với nhá nâng ngày chọp bẹp chọp sầm đây ấy nâng giờ mấy có đặt bẹp nè ấy chẳng tới mau vì ấy mau vì cái miền lẹ khăn cái chưa ấy chẳng tới ấy chơi cha mình miền thì đây ở thôn nâng ngày tôi chia riêng ra cái nông sản na bây giờ mà sắm bột cá sấu bạc tôi sấu bột mà lại sọc mình lại sẽ thấy nâng làng từ lơ sờ la ấy chẳng tới con cha ấy gặp tới phong ấy gặp thời chào về đã giúp hồ máu hay chân và lạ phụ liền chẳng là lãng từ lơ sở là còn nâng để tu chẳng thứ ngày mà nâng ấy ở tần nhẹ tiết cho tha tần nôn thì cháu nó nâng ảnh chẳng hay về lư còn nâng ba gà sẽ buộc tự tu chẳng nằm ở thì thầy nâng ta ấy cổ chia ba biên biên quạt nam này nhớ này trời đất trái tới trời cặp chân cô quạt buộc nam này chẳng tới hốt đòi từ mà tam tam thả lúc sẽ thấy sờ lanh ấy chiên kê còn nó tam tam tới tàu sờ lanh và quân được cất chiên kê đất và quân được cất để khoai tre đầm biên được phê hay nắng ấy chứ ấy chứ mà tam tam nó đâm cho lúc sẽ thấy sờ lanh và quân chiên kê nó nà đây á nâng ảnh đâm bay biên biên ao lúc sẽ thấy chư chặt và thơ ấy đâm cho lúc sẽ thấy qua ăn miên cá tục ăn miên sao sao ấy choang ao cái cá tục trắng à nó về cầm nếp xịa ba đó biên biên nằng đặt đặt cho con ở cất cho lúc sẽ thấy rất là sảy lang thang tiết ruộng bàn cò sang quân được con phai của ông thèm tiền vừa muốn được ban bon đấy nên tới chạy bon đấy chạy được con nâng chắc con ban phơi tiền rồi bay từ tiền rồi chẳng tới lời cày màu nâng phòng sập lạp còn chẳng tới sập thêm màu chu tập chặt gật lõ gật cò sang quân cất phai của ông ấy còn tụt
tư chun bòn đờ nẹt để đập con được con ấy ấy nâng từ chia tới ban nhẹ luôn đấy luôn ấy đêm đại đăng tha miên mình nuôi để miên ca ọp rum chặt ban là o đó vẫn đăng chỉ qua thì luôn ấy thơ về ban ấy ấy sắp để miên mình nuôi ai miên tất chặt đó bảo vẫn đăng á mơ tới cứ tha quật ao bon mền mền chẳng đó rồi chẳng tới bên được thời thảo anh nguồn bờ bàn từ sông tô quạt đến đẹp bàn nhà anh nhé bạc nó về lên đẹp bàn như thế bạc nó đặt vào quần được cột nó đem được cày lên nha từ sông tô có ăn ruồi luôn đó được thì thấy có ăn tô ao chẳng tới ai xua thay về mấy bàn vào sông tô bàn đi rập ấy chẳng tới tha ok thầy thả nhầm chào nâng thả chẳng là dân có sống tốt anh đây nâng anh ơi hào sẽ cầm nâng khỉa tới gầm ai miền bì rì anh nâng khỉa tiết ơi lục sĩ thầy mẹ ta nó cổ vô khi nhầm chỉ đẹp bùm ra phong thơ ơi lục sĩ thầy ấy mơ tới đôi cao thế ná nâng anh cao thế anh ấy vô khỉa khỉa nâng thả anh chào bà nâng anh miền chất chiếc ba biệt biến khỉa đâu mà lần ấy rằm anh mà nơi cho mùi tiết mặt co ấy đầy tha chẳng tha tên nó còn ơi ba từng kinh nằm để miền pi về ria khỉa về ngay ở hậu sẽ khỉa bình nâng tới anh nơi tam anh dân nơi tam dân tới đó nơi ngay khỉa chẳng thời lúc thấy gần dây sưu gần mên mơ nghe mơ thao ấy nằm ơi tập chất rồi bỏ kê về ạc rõ nông công cuốn ấy thêm tiết thế nóng rương đầy dương mình sai cục mất và trời đầy miên vị trí mình sai cục ấy sưu bố lỡ có mơ nghe mơ thao trái thai kê bàn thế thần nóng mình nụ chất là hai cái tạm nâng dương mình sai cục ấy nâng dàng ná cứ thà ấy bàn sưu bố nó miên vị trí miên rập biếp và chai kê tê ấy nâng cũng ai cắt bắp cắt áp sao ai trong óc này nâng chăm tới chấm phần nào nâng ai nâng chăm nát cái này lơ chấm à lơ bây chiều tê ho mà bây chiều tha lục sĩ thầy nâng gật bây chiều rương nâng nâng ngày cái này tha ai chào mà mặt và nâng ai thơ ra phần nâng ấy chấm ra mà nơi chỉ mui kia tiết á nâng ngày về trời đây trời tha ai chẳng ai phơ về mình trời thơ về mình là o ấy chẳng đó tu miền tiền và nấy anh lọc miền chặt chẳng máu chẳng à chẳng nam ấy riêng nè riêng riêng chết nè nâng anh chẳng cứ bàn thế chẳng sắc phi búa của miền này miền chết này nâng anh nơi búa bàn đó chật tập thì chiên tiền con sao tre má cá sấp bả nữa về phần được cả vị khổ nữa đó là mà sờ lạnh ôn chỉ đôn mùi nó trong đây chỉ cực nâng phục thòng nâng phơ chiên mẹ nâng này sờ lạnh thấy có sắc nó bàn phệ dìa nâng thấy vân tay máu ớt chế thư ấy nâng này ai chưa thay em ta chết chẳng thấy hốt đó trong phía xin đây ấy kê bán vô ruột chanh ta xài cục mùi nụ mình ớt ta thơi chào hốt cái chạp cho ta dùm lạp mà vừa chẳng nâng này rừng chưa nâng chiếc à ba giờ mốc á rồi nè nâng ngày rừng chiếc là ba giờ mốc nọ chứ mình tha nơi chiếc là ho rư cò mau bu dân dân công tử đua cả lại na chiếc hay ai chiếc là ba à thế thì nâng ngày nơi khăn ông sập hiệp bay na cả đời mình ai anh cả đời miền tru xa cả đời mau bu cả đời cứ chế đó cứ chia à ba giờ một chân là mòn u sa bằng phải chia diêm hết chia diêm khăn ông lấy trơ tiền nâng hàng chân mà tô chia diêm mình đỏ cả miền đai nát rồi chia bạc cân được cả chia được sắc cả nông ạt rồi sao cả miền đai nâng hàng ai lấy to mà chấm nói tì prám cứ bản nha dân dễ trăm để bị cha rồi na chân sao thưa ấy ở che cất bị chà na hay ca bị chà na ní đầm bay ở dân che cất bị chà na dân từ đập thua từ an thì phơi thua ở chân đầm bay dân vui bị hại thở rồi ca bị chà na
วินตรองได้ยังรวกให้รวกพอลล่ะเดี๋ยวนั้นบางให้ตาพิจารณานั่งเองคือเปลี่ยนนามลำแดงอัดทันเจ้าปะปะระกะเตะจารณาอัดคือพอลล่ะแต่เมียนไทยอย่างนั้นพอลังอย่างไม่อันนั้นดังไทยดังพอลังหล่อนะอันนั้นคือตรึกในนักเปียธรรมนุ่งฮะมนุ่งนั้นคือเป็นเลยมัวนัวนั้นเสียสอมมัวนัวเป็นเลยอันเมียนเนี่ยนั้นอันนั้นเช็ดนะอันนั้นแปลแต่เช็ดไออุอุเนี่ยอุเป็นตัวซอเชิงซอเนี่ยแปลแต่ขบวงขบวงนั่งไงดอโยกมาสันทิจะมุยนั่งเมียเนี่ยนั่งเต้อุเป็นตัวนั่งเวเตอร์จะสระอุสระนิสัยนะนั่งไงมันเนื้อครามซอโนนั่งเต้อนั่งไงฉันคือบานได้ท่าเนี่ยได้เมียนเจ็ดภาษาปุ่งปุ่งนั่งให้ทำมนุษย์นั่งไงมนุษย์สระนั่งเปียบเลยสอดขมายเยอะก็ให้ทำมนุษย์มนุษย์ฉันเต้อนั่งไอ้เกินใช้โยเปียทำมนุษย์มนุษย์นั่งคือเนี่ยได้เมียนเจ็ดภาษาปวงปุ๊บเจ็ดปีชาละนะดังไฮดังพอลนั่งเองตัวประดับไอ้ตามยุลแต่ตามไฮพอลตรมตรีหล่อเอาไว้ได้เจ้าไฮในสกัดได้ดีเนี้ยบาปตรวีจังจะมองถึงยังคลายตกนั่งเองคือตกนั่งมันจะที่สลายเป็นเจ็ดเด้คือถ้ากลมเพื่อบาปเตียงขนมตีเวียเตียงขนมตีกับปังจังจะมองถึงบาธาเยิงเฟอร์บาบแข่งขนมตีเวียกระดอยตีกับบังไอ้กระดอยตัวเชี่ยห่อรวดตะดอลนะก็มันรู้ที่สกัดได้ตกได้นั่นไงไอ้คนใจบานเฉลี่ยช่างเปียบอกน่ะเนียงเยอะได้มาดมเล็บดาสานุกสามันในพ่องเต็มไอเปียบเซิงเซิงเตียดในขนมประเทศไรเกียไทยไอ้ขนมสิกไรต่างอ่อนนึงจังคือบทพิจารณาสำคัญนะดำใบไอ้ยืนเจปัญญาพิจารณาตือคืออุษาสดับประทัวจังดับเท่าบัดยังเมียนหายพอลอยู่จังบันดับทัวสันเดเนียประทัวไอ้น้องไปเรียนปัญญานั่งไงจังดับไอ้ปานละอ้อจังเตไอจำนวนมวยเตี๊ยบตีผมมวยจงคราวยะแต่ได้สินซำอุปนิสัยหล่อเชะเอาอภัยดาวเนตเตยกรมประกายประกันตัวไปไอเดียอัตเมียนยังนั่งบานสมรักเตยเชี่ยปริหารยะไอหรือก็ประสาพวงพวกไอเตยโดยสาคาประกายประกันตัวไปเนตเตยไอนั่งดาวชาเอาอย่าพีมันบานนั่งอ่ะยื่นแบบบานจริงๆไอ้ปีเรื่องนั่งอัดเทจันจันน่ะคือเบียนเบียนแต่นำไอ้ยื่นประกายประกันนั่งบูมาได้กับหายเตยแต่ครูนไอ้เตยเทไอ้จังนะนั่งไอ้ยื่นเตยยุลเรื่องมนุษย์ยื่นอัดเชียร์ใส่เซ็งคืออะไรนั่งยังเมียนตักจัดล้อไอ้นั่งนายน้อมไอ้นั่งรบลึกตาเตือนน้องเนียมเชียเมตตาปิตาเปรียวไปเชียเปรียจาหรือก็เชียกอลยานน่ะมันไอ้อย่างนะสำกู้ก็ยังประเดิบานเชียไปยาวจังเตยปัญแต่ตัวเชียอย่างนะคือยังเตรียมสมาร์ตได้เรียซาเจ็ดมีรัวยังมันใจแต่เตรย์เรย์เนี่ยไอ้นั่งนายน้อมอาหนังอบรมอาหนังตูเมียนไอปานสับกระเบสุ่มใบตะโกนประกาศนั่งกระด้าไอจังยังคือกระเจ้าไทยระซาเจ็ดตะบอกล้วนกาหน้าใบยังปานปกปิดดอยกาสังครัวนั่งนายน้อมอบรมไอคือท่าปานสับกระหายอันนั้นใกล้จะยังเตยเฟอปานเฟอหายตรังเดท่าเนตเตยโกนใจไอนั่งเฟอร์ปานมันบ้านอ่ะนั่งเก็บบ้านเนี่ยตัดใจเท่จังยังอัดเบียนสุดไอ้เติมจัดใจห่วงให้เงาหดเราจัดเนี่ยตัดใจนั่งปานนี่แต่ยังเบียนสุดกรุบกรวงจัดสันดานเราบ่อยยังโดยเปียท่ายังอัดเบียนสุดเชื่อเรื่องกับนายเราบ่อยยังไอ้ข้าวอย่างนี้ไอ้ข้าวอย่างนู้คนจะไทยมาเรียกจะบดกองเซย์ชนะประเดี๋ยวไอ้ยังอัดเบียนสุดเท่จังยังบางจิตการเนาะเตรมแต่โกนเอาปุกมาได้ยังนั่งปั่นนั่งก็ปั่นแท้ยังเมียนเซ็ตเฟอร์จิตโกนหล่อ
dương miền sách phơi chia mà nút lỏ này nhé, dương miền sách phơi chia con sa lỏ, miền sách phơi chia bà chia bù rạch lỏ, miền sách phơi chia bút bò đi sạch lỏ à nó nghe, dương trời cửa rút sách bao dương phơi vây vây để dương ai phơi bàn chẳng tờ, à vây để dương phơi mình bàn thế dương từ tua dược mà ai khơi thà thua từng lái cục rít từ tam bạch cháy, ai khơi chia à nát ta thua để mình nơi không ẩm nay này ca bằng cọp vị trí tiềm tí ban về giáo ấy ẩm pi sập về thầm về anh đặt tà nâng đời bà nhá để dân ban sắc sát từ tú lực cà bịch nâng ai mệt tha vậy vậy đại bộ phật tử tam chỉ rất đặt chia sai để dân dễ chia một quần nâng sầm rạp ở dân mua mai đau gà hai ấy tên giang sầm rạp ở dân bậc hai bậc cam ca tông ấy tới ắt đi dân miền bà nhá từ tu dục sạch trả ruột cà bịch bìa vậy vậy chẳng ngon nó cứ nơi tại ban sầm rạp bị giáo cho khai lên đôi chỉ riêng chỉ đi riêng chỉ khi ấy chẳng mơ mơ ta dân miền sạch ấy đầm bay tha cầm ao cha cầm ao chư cầm ao prat prat cầm ao sạp có bàn tay dương miền sét ập rúng là tu vô cà bịch âm pi rương chỉ riết chia thi cà prat prat pi sực đây sạp nâng đòi vô đăng thay chỉ tham mà đà thù mình cà tục chỉ mùi nên nâng tham mà đà thù nâng mơ mơ chỉ riết chia thi nâng mà thơ ấy ở dương cà tục cà prat prat nâng mà thơ ấy ở dương cà tục cái nhé bên bên thì dân tiêm tia thả cầm ao cha cầm ao chư cầm ao prot cầm ao slap cầm ao miên ác và sao bị ba mình bàn mền có vấn đề à quay giờ quay chẳng ao nó có mình ai mà thôi dân cao tốc bàn đài nào thì dân miền cây miền sét nông cá thay là xa chết và dân đòi bàn nhá cứ dân mình bị chăng dân mình bị tu chỉ mui nông thầm mà đa thua nắng anh nhé thế nè à quay thì dân ai thuê bán dân phần trái chỉ dân thuê tư ai sầm rạch tư à quay thì dân thuê bán tế chết thì tôi cho tê dùng tia say chết thì mua mai đâu ai không có đâu cho bằng cặp chạ say nâng ảnh bên năm tê bằng co à xong thì xong đã luôn ảnh đã đẹp tê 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 à vậy thì dân ai phơ ban giang xong thì chia nè rồi hốt đó tê ô bà xăm à, thì cái đây ngọt đó nâng ảnh ô bà xăm tâm mà hế nếp bù tà nữa là thời đã bà thê đây kia tha thì là kia tha rồi luôn nơi cũng đang lên thì lấy nông chặt sơn đan tới hay có sầm rạch xã u pa thì xe xã này tiền tới thì ta tập tu vô bên này tiền chia đây sóc ngọc thì chia à rắm này pha ra mà bắt nông chân tới nông thiệp chia đẹp bu hết á nông ảnh hệ thua hệ rê tập với chị thua hệ thua bọt tăng tạ sông bệ giang hệ và rìa kiên nhà tô sành cha ạ à, vì chiên cha vì rìa chỉ dạ xạ mù lèng tầm hăng ạ à, bôi dạ hát ô bà xăm tầm ạ hệ nè bù tà tệ nâng thư ca đại bàn chênh chạp tia châu cam nu lè băng vuông xa cả na nhiệt phía dìa và mây ấy dần dễ chỉ tu tứ nó rập sầm bạch ấy sập rụt tầm o tầm khánh châu mà cam nu ní cứ lè băng rìa kiện tô xạ nâng ạ vị chia nâng ai tiền đo nơi tâm là hà phùm từng rứ lập tập hóa ti vầm phát cứ dân chân nét sẽ có đầy tục thấy có mình ai mê nâng ai mà bao pra ấy ở dân trê o đi dưới nơi nông phục nâng bàn tê thì bro dân bàn đăng quạt đá hay nâng vị quạt đá nâng chẳng phút bò sạp dân dân mơ mớ phương chạy bởi đôi bảo ông xâm đánh nếu bị khâu từng lái bờ kì vô xâm ai nạp chơ mê chơ nơi quạt chê tập quân nâng tự đất đó à, nẹ từng lái miên cơ tha kì đất nẹ từng lái đó bà bật bà ông đòi chìm ra phụ dân khiêm mình bàn cực tha nẹ ở đây nâng đất phụ dân khiêm tê nâng mau bì ấy bà ông xù thà em thì tha mau bì lắp chơ nạp chơ xâm ai ấy nâng về mến chìa khiêm bà ông mến chìa tu khiêm bà ông nâng nâng bán bà ông tầm đánh đã trời hay nè bị khẩu tầm lái trời hay mấy bán bà ông tầm đánh bà cầm bà thàn tớ tôi chia quay ở quấy có mình mên chia rồi bọn đẹp tầm lái đôi tầm mai cũng đạp thơ chứ nâng ngày ấy đêm mên rồi bọn đẹp tầm lái đó cứ ru về tình yêu sẽ nha sẵn khá bị nhiên đây mình mên chia rồi bọn đẹp tầm lái nè tầm lái có bay lẹ bọn nơi rồi bọn nút chảnh
rồi bỏ na để nhẹ từng lái để bằng bàn hết nên nằm mau nơi bị giáo nằm mau nơi sẽ đầy sốc đời nhẹ từng lái hoặc cá chi ông vay những vay nước cái chi mua đi tiền thì tiền diệt hoàn chẳng còn là tạm để tiền ăn cả tháng bình chừa nâng chẳng mơ mơ chẳng đôi phương chạy về ấy chẳng nè chạy off ấy chẳng nè dân bên kinh ta chạy dân vậy nè dân nam bên phương chỉ đi mua rồi nãy ní về cầm bông chạy nó chạy ấy bây giờ miền bị pa sơn ná dân đăng này cứ ăn miền chay dân nghe cứ bàn đây ta về ăn miền dân nè cha dân nè slap ấy là ngày vừa dân mình ban và cam ăn cho phết chứ ăn ta tu luôn giờ bây đôi pray dân đó đôi ông đôi smile dân bây nè nâng to là bị pa sơn ná đen đen để dân có mình ban và cam tha chỉ riêng chia thị dân nè sang đâu đấy vì chỉ thom mà chia để miền chắc dân miền tây phơ chỉ riêng ná dân miền ba tây phơ mùa rồi nãy ná hay là sẽ đây trong khăn đây bị pa sơn ná đăng thả chỉ riêng mùa rồi nãy cứ thầm miền dân nè phơ đi ná cứ chỉ ca đăng thầm khăn đó bộ ở vậy đây mình miền dân nè phơ cứ dân mình từ từ chọc chụp về từ tua chia phê rẻ từ phê từ khai ai chẳng thể thế trơ ôi chắc bạc luôn trơ tìm tia đau gì phát sản á nó ruột ca bích ở khơi nhìn mến dân tìm tia đòi nguồn khai đòi ca dùng làm pa rư có ca tục sọc chất ấy dàng ná đấy à đi cứ biết là tìm tia nó chọn dễ vì rương bọc rung bà nhà ôi chắc bạc và còn là trong đề thả à quay để dân mình ban thớ cứ dân trơ để ôi thật là cứ ăn miên trâu mà chụp viện điện tin tập tua chơi phê rẻ rứ còn trâu cao tốc thay kha ấy giờ mui nó là vậy để giờ mặt ban phơi đây chẳng cứ cứ thay chất xương nâng ngày cứ sát và cái men cái chơi tệ tập lệ ấy máu tập tua đấy anh nâng ngày chẳng dễ kỳ lệ nạ bao vi pa sơn nà dân men nè phơi chơi rẻ men nè phần cao ở vây vây nông chỉ vết nó từng ót nâng chẳng sắp rút từng ót cảm na bởi vì pasana chậm ra nó dương nâng bàn đăng nhiên nó vì pasana nhiên nó cao lớn mà ao dương đăng món nó mệt mệt kết thơ như thế à ca đăng nâng đầu từ để ăn cá không kết có từ ăn ăn cho ba đôi để nhiên nâng cao đàn đại nhiên cao lớn với không bị ca kết với thôi dương đăng cho mình dương ngặt vỡ thấy vì nhiên là ca mình chặt mình phải cắn từ lơ ở quấy để dương ngặt bàn vỡ đó chỉ mũi nâng cao đăng nâng từ từ mà đòn thế chẳng tôi chỉ đi mua nãy dân mến đẹp phớ cứ trâu chạy cho bạc luôn à vậy để mến dân đẹp phớ cứ dân trâu ta lẹ bong đôi cho quân đi ca nâng ấy cứ ca mình chặt mình bật cảm nâng chẳng anh đi anh đại chỉ tì bưng á tiền trong để mình chặt mình bật cảm nâng ấy à kênh dân năng à nà tiền nâng nâng tì bưng được trong đi để dân trâu xong rách ban này chỉ vết bột bò thì sạch dần thì anh xông ăn nó mơ thì đi và hẹt phá có cặp đạch này hẹt phá có cặp đạch là lẻ bòn hẹt phá khẽ rế bạc vẹ chít tòa hẹt phá bọt tăng bạc sông bạc giang hẹt phá rẻ kênh cho tô sàn chá ạ vị trí anh chá vị rìa chị ta sạ mù lãng toàn hãng à bò giá hạ ô bạc sàn tắt ô bạc sát tam hệ nếp của ta này là bật niên sang thiệt thầy rầy nâng cư bàn bồn lẻ bong tiệt khẽ rề khẽ rề tiệt khẽ rẽ lẻ bong tiệt sầm bay lẻ bong đàn bay ấy thà đàn bay bua chôn một càn nuốt bua chẹp bạc và chết hay lẻ bong cồn thiệt bật nâng cồn ngay lẻ bong này à vậy vậy đại chư tỳ sa lan bạc sòng bạc giang bạc sòng nó về trộm sầm bát đầy sai chúng ca ấy từ con nó câu cả bầy sai đầm rầy mạch đầm rầy miền nam miền đầm rầy miền sai in muôn muôn đó là hãy lẹ bằng cứ thà chư tỳ sa lan chẳng thấy có mình men chẳng lẹ bằng bản năng thế là vô sầm khán một lẹ bằng rẻ kệ này nhưng lẹ bằng rẻ kệ lẹ bằng tô sạ cầm chặt nơi ảo với chia tiền hay đỏ rư phơi cẩn trạng nơi toàn là hà nếp rôm từng rư hãy có ốp bà san tam mà hệ có chỗ đó xung hợp rùm ngọt và nếp bụi tà cứ rùm luật khăn nữa là rùm luật thật đầy tục nên là chẳng bàn là chỗ mà càng phù hình nâng cứ thà lẹ bòn hết lẹ bòn ngọt
mình lẹ bằng tật câu lẹ bằng tật ấy mà bỏ máu là nó có mình xàm rôm vì pro chỉ để cà lẹ bằng mùi chấm hiền hay chỉ mùi chấm hiền chẳng mà người trai mùi chấm hiền to kia mình trai mình lẹ bằng tật câu mà buộc phải nó cột cằn nữa trai tại phẳng phai gặp rất chia yếm gặp mau chia chỗ rồi kêu chim cha rát này gặp chia chỗ năng rồi chấm nói tìm mùi ấy chẳng người ta trai mình smart trăng con trai nó put the ball the sạt được không nó nè con cái đó trai cái đó dương cái đó ta cái đó dây cái đó trời miền là cá smart trăng nè đam pui smart trăng nè khác con toàn miền sài lên ta có smart trăng bỏ ra bỏ cái mình miền đại miền trời thế con trai nó ở cái smart trăng mà để tục đại giang na cái lịch ấy vô tại ai bên đó nè con tam sama chi vô con chúng ta mình thấy con toàn miền sài lấy của miền này smart trăng chúng đó là tập hợp lại các smart trăng nó ban ấy nó ban sẽ cả hội ban là cả chưa tục chật nè tục chật vì nè nó tệ ố nè nó ấy thế ở bên mau mà ở mau còn chạy ấy nơi mình này ai ấy chúng ta xây xây được thế nè mau ta sầm ra ấy chúng ta mời khi ta mai ở ta na ta phòng pin mà ngày pì ngày hay mau sầm ra ấy chúng ta nó với chia ca tục chật cho ban các smart trăng nó bọc luôn ai được ai nè hay đó chấm nói nắng nguyên trời bây giờ miền nam pui sợi chật rết nam pui là o đây cay sợi chật rết đây việt chay sợi chật rết nè miền sơn sơn là o bà vò sai nè sơn ơi sơn khẩn ơi khẩn là o bà vò sai nè khẩn sâu mình nay rồi sai tục nụ cười khẩn sơn nè chia bầm mốc nè sơn nằm sọc su kê lây á, cứ sờ nó cứ tha vì miền à khăn sờ nó cứ tha vào cái ôp chân tay tiền, anh vào prom chôm tê và đá, xong dột xây làm hai xây nè, bập chết khluôn khăn khluôn bập chết nó phát vị nấy, chạm bạch bầu thấy đó khăn sờ luôn, khăn bập chết khăn còn cha ra tận xa rào nó mình xây cái ôp mà nếu mình ta cái ôp khăn sờ mình ta cồn côn đại một ca này tro trong thôi vì nấy thôi cả ô thôi ơi chẳng tới đây làm lại này côn đời giờ mà miệt đà bị đài chẳng cứ tha lật tập hòa máu cứ tha vì đời dân sao chật việc ban mất là o thì pro mất là o nó đôi tru chim cha ra tận địa máu mình men chơi tại từ sài cục thì nè là o nó cả đó dân là o cái đó mình chơi sài cục đào sài cục nè phật nè si tới ngày nào mũi quăng tài con tư thế nè mới đời kêu lợn làng bánh mình con sa bảo đảm hà cát sấp phong bàn đo chặt tốt tới chiên đi phong tay cài mà có bắt bong từ đăng từ na đăng từ đây đây cái thai phong đăng rosi ấy phong khoa ông lê của mình che ấy của mình che từ na từ đây đăng từ na có đào đào tới tới chụp bạc cụ chào tới có phải buôn plan mình che thực plan cái tiếc ở che bên ở che mong lui hết được mình chơi tiêm đang thằng lui đặt tận na mau tận na cái ao show tận na show tận năng tới đó là về rương ra tới cái chặt bán vô tới đặt chơn đào tới cái rương ra tiền bên trái đào hôm nay các bạn để xài chỉ bây giờ là hoàn là khay na sập nâng mình sẽ quật đây tiền nâng chia trong cào đường phòng làm na thì cá sạp cục nâng chân dân chia nhẹ đề bận đầu bụi sau chỉ đặt nâng thứ ban nơi mít là o đây khi rạp bàn mắc ban mít là o này dân có chia nhẹ là o đường hai hay nơi chấm nội tị bay đến câu chuyện cha ra tận em không kia là vô này kia là vô chạy này và tàu chạy nó cứ tha ca tập hiệp tuôn pluôn của rúc ao lủng tôn là tập hiệp tuôn pluôn nó cứ áp chạy nhà nãn thay một cung ra tận nãn trai thay một cung ra sang thay một cung được kêu thay một cung miệt đa bay đa của rúc tàu riêng cho bóng sắt đây miền tập hiệp cứ tha phò nó cứ tập hiệp cuồng cuộn thì dường mơ tức hạn đời ơi đầm lầy từ lơ nhẹ để dường thay một cung dường mơ tới được on với thay một cung có được on bên tay này vừa men tôi nè prem nó sập bẹ đứng thế nó bẹ nó còn vừa vô vào ao lò bẹ sải sụi vào men tham đa nó bạc lại nó nè bẹ ruột màu vàng lại nó bạc kịch toàn là nè chẳng dừng mơ sập hiệp đừng phong khá cơ ao nếp nơ khá mà nuôi dế có miếng nó nếp nơ đó ôm cha che lột che cho ấy ấy u vì tha đời nó không riêng bẹ phải chạy cái đây là kêu chim che hạt tân niêm mao mà sao mà như chẳng trong niềm để tha anh nhà bao xây sợ mà tiền nhà cha đấy đó nè cứ tha một bận ba tờ tam chợ là ho anh tới hay cậu lê áp đẹp quần để chặt tao ấy nè
vì tha mình chọc chập biện tha tha đông chôn lại này tới lúc đây tha ca mình chọc trong tập câu lưng cứ mình chọc bằng ai bàn tay để chọc nó miền pi chọc chọc chập biện tập câu miền pi lúc đặt đằng mau tha tì mũi nó cứ tha biết tha ni trắng à ni trắng và tiệp luôn ủa trắng nó là lợn nẹt đầu tì và tiệp luôn ai lợn nẹt đầu tì nó cứ chọc chập biện mùi đấy hay môi tiết lơ luôn anh luôn anh ôi chàng mà đó hay bật tiệm ra đầu tì mà đó nó có chọc chụp biện không ta câu đài trong này là nhiệt nhau bị cha na mà lơ này đầu tì cứ tha po riệp rọp thì luôn anh với on chẳng tới chồng đang on na bàn bọn ai nó chui cũng đục rong tới say say tới chui tới lôi cả say say tới chồng chạy cho ai riệp rọp đi tầm ôn tới tầm ôn ui tới là say say riệp rọp mà tới đó khi những cái anh đã số cái time đọt vào lại một tiệt mà này, ai chẳng tới là nâng cái tha bằng tiệp luôn ái lực rồi tới đầm bấy về chọn chụp biển trong tập câu lớn ba đây là chọn chụp biển đôi tha ở tập câu lập an rồi lại luôn ái nó ôp thầm nóc rong này chẳng tới ngày mùi tiết lực luôn ái nâng bàn lực là khi ông mặt má được khi ông này chẳng tới miền côn là thua ấy chơi đằng chơi chơi đó là phải hụ sạch chạy ấy chẳng tới hụ sâu ấy chẳng tới của tha này ai nâng bàn đó là quân và thua và sang nâng à đại sa khi ông nâng á riêng thô áp thom ấy chạy ra xa khi ông ta cứ nứt nâng á chạy cho ấy tới hay có lợi con ái nó trời chẳng tới nè nó ta đang côn cừu chẳng có khla khla màu chạy bật sạch ấy chẳng màu nè nó đầm nào nó về sập hiệp nó người ta lợi con ái mà tiệm tiệm nó tới với chọn nó ta côn ta đài khơi bỏ ông sầm đai máu cứ tha bỏ ông sầm đai máu mình bẩn tô rồi na cứ tô cái lại nữa mà khơi cái lại tu cái lại nó với màu chẳng màu thì xong bây giờ màu bù hai bên riêng thì khổ này mà ông không phải chỉ cạn đi bàn mơ chọp dụng mình nè nè mơ chọp ấy prai chui prai là khu hai chìm ra nó tìm đó bánh chạy cả nị ba đây nè bàn và mùi ong nè nè và màn ong thế nè pram ong nè và bê ong nè pram ong thế pin đọc ong mà bánh chạy cả nị ba nè mơ bu hai bà nên tham mơ bu bà nâng hai bên nơi chọp chùm biện mà chọp chùm biện nâng liếp chọp chùm biện nâng saka rạ khoa nâng liếp nâng hay chế thô chế a chan tiệt và hụ sâu chế sầm đai thô chế đâu sầm đai thô tới đâm bay tà liệt đâm bay saka rạ đời là mình chẳng bằng coi có nó coi mờ mờ tao đỏ cô mờ ấy nó nè mờ xây sập bự ấy xây được bo này cái ao nó mờ cũng dân tích chứ ngoa vậy đời ông pro cái tha riêng cái lô riêng cái lô sau mấy giờ riêng học bo thì học bài nó thà cái lô nhiều mới tha ông pro tha bằng tới cái lô chật cột ai cả tháng toàn cột cái lô thế còn dây trắng cái tha toàn cột cái lô bàn với toàn lang hai sập cái lô với ao với sập cái phèo lỗ nữa em bảo cả thằng cái lô nó thằng cái lô nó sẽ ta dùng những công việc cột đây cái lô nó luôn việc thằng cái lô cột nó người ta việc ai sắp tới phía nào có bàn đây về mai trăm ta sau cái phía lô bên lô cái đấy lời nâng là play mơ play mày play cô rồi tia ấy đứng từ ta thò mà chia đứng phong cho tụm rong chỉ vết nên bà man tịch tuổi nó người ta việc việc cày lên nè tiền nè ngày nâng cái trời đây đó kia rồi vô nó người ta việc bắt buồn buồn vong phu chẳng tới hay sự phép ọt thuần mục tị bốn này câu chiêm cha rát nia mà nó ọt thuần nó khan tây nó đền khan tây khan tệ thi ra sa lang ca ra khan tệ tập pa tập pas nao khan tệ vẹt leng vẹt yết tây năng khan tệ hết tạ sokha về ha là chuyện đam nó khan tây chỉ kêu lang ca bỏ nẹp phai cho đi ọt thuần nưng là người ta chuyện đam nưng người ta vừa là ô nó người ta ọt thuần nưng vừa phơi ao ban sầm rách nơi bờ trao tức sợ tọ tọ này là tùm lục thơ mô rồi lộ tọ tọ thơ mô sạc đách càng càng nghe với trời bắt đầu đách phò là ô xâm rách bố phía dìm rồi tọ là phía dìm mà màn xâm rách bên chơi tờ chơi là chỗ ấy tờ bàn thế để bọn xâm rách cao sạch chiếng phía dìa tao tì xóa rồi khơi phây á à sạc đây chơi là chơi phây á thì khơi ca phía dìm chơi sai mà chẳng phải rụp sạc đây phía dìm lăng ế xa nó bột thiên nó xa xa nấy chơi án nụ xa xa nấy là bọc bất đầm miền bạp phía nó bọn xâm đây nè nó cứ chiến lưng mùi chiến chạy bài gì mục mình thơm đà nè nơi ấy cái đó là cứ mình xa mạnh mình nè ai cái đó mình ở đây mình bảo quân cái đó mình ở đây bốn rất giặt mình tên thế bảo mình ai còn bao tí xe lê quân cho đà cho này nó ấy tư mơ cái này nè cái chiến phụ ốc phụ ốc mà tí tức bài kia mà bê lên từ này tao nói tất còn bao tí là ai còn tí và năng nữa chúng ta đó mình ở đây mình ở quân ấy cầm lên mà nè còn mùi còn phim đang bàn ấy gì đi đang từ Nam đang Mau Na rừng rau chan pon trâu ca crop bài chan ông người ta khoal là mệt tê đó nè chẳng người ta trâu phía diêm nữa người ta bật trâu câu đam pui phía diêm nưng nè câu cứ pui nè ẩm nát ớt thuần nát ớt thuần nưng hay phía diêm nưng ai chân hay
đam phu vị cha rana ti pram này trời tại pram vị cha rana nhiên hai vị cha rana nhiên nó trời kết cù mơ tụng ở trời môn tụng phơi mũi trời vị cha rana đôi lúc lơ lang pin sợi cào đây chăng và màn chậm đợi những người tha cro để pro cào nó pro pro ấy pro dương ta chia sra ta chia sra về khoa vị cha rana nhiên khoa ca vị cha rana ta khoa ca vị cha rana hay ta kết sắp tích một chắc à không thế nào không một lươn ở đây cao việc khóa hạ ca bị cha nát khóa ca bị nít mơ cha nát hơn nhau vây vây đưa vào bệnh tư miền hai miền phó trăm trâu về hạt giang mấy phó giang mấy tôi tự kết cú ấy ăn ăn thêm đời hôm nay nơi dâu này sao mình sẽ ca ra nâng trời sạc xa trên số trời bị cha nát bạn đặt đò nâng bạch bạch nhà nâng đầy chân tới việc bạn phó cứ bạn ở đông ở đoam bạn chìm rong chìm ra được không chỉ vết nâng bạn nhà chỉ vương chi bị tạ màu xe tháng chỉ vết đầy rô nơi và có đây bạn nhà chưa chỉ vết đọc ra xa tiền ọt bạn nhà rô nơi mà thế là nguồn như ta là nguồn đọc chết đó nè hai giờ đọc chết nó bị ráng đọc chết ọt miền ấy và ọt trầm đang ọt ọt lệ cho nên hai chấm lại tí bấy người ta bà con mình đọc bụi ao dạp thấy ao dạp thấy bấy đồn cầu nó nâng tơ chịp ca chuốc nó hơi ca chuốc nó bàn đây là trô truông bồ chia chùm phô ra tận nạ trầy ở vị chiệp ca chuột lang ở vị chiệp chuột cả hom chuột soi tới nè phải phốt phải đôi chiệp ca chuột lo phải thô bò vó đôi chiệp kê sọp cá phải xong đôi khum kẹp lòng bò phá lục lộc con tara đây giờ kia Obama qua tức nè Obama qua tức nè ở côn đền chẳng cứ tha không đồng nào nếu tha ở vị tới chiệp ca chuột tới bảy đồn dương luôn chẳng tới chậm nói đây không côn mới ở phục mà chậm nói đây xem cái này ba đã đặt niềm mà đúng có nè chỉ ti nước là lực tiền còn chạy cái đây chạy tụng cái đây cái đó người ta tầm nào chỉ vượt những người ta tầm miền thua đừng ai thua nó sam manh tham mà đang được chạm khác bên tay dương hạ đồ chơi mình bàn đăng bàn ấy hay tầm đó đòi vô một trà nó ta luôn ai miền được ọt không chỉ vượt những miền được ọt mà tham miền lo tới mà tham mình miền thế đôi phải đàn bàn và ca sầm đai như là kêu chim cha ra tận địa bàn phải kia tha thì buồn mà ba thì buồn ấy anh à, thằng chào bạn và đại cả tệ những người ta trở bị nhà bị cha na ác gì đây nâng những đồ đằng là phía sát nâng là bập bê và ra nhiều ác thay nhiều nị tệ này rốt tệ bạc tệ cao bị tố nó người ta đằng là ác đằng này nó rốt đằng là phía xa nâng tăng bị đau mà tăng bị trọng nâng thong hay trời tại căn dốt là thua là ô nữa sổ tiện thì tăng chạy còn là hà tệ nó người ta càng vô là thua là o nó thấy tôi bị cha na ắt sẽ đây nâng cha na ắt sẽ đây bàn mọt chặt là o ắt lon là o chẳng thề đi xem cái này ba cái chùa rùm phần màn chi chiang đọt một tí thì là sớm cắt vài một cung nó mất cả như vừa rất là trai cắt vài một cung con cha group ong miền con cha bệnh nhà chùa tao con cha bệnh rất là xa rao cắt vài một cung một group kiếp đệ chiêm cha group quân nhiệt nhôm phật bà sát miền bằng bà sa group sam rất là chật đam đây lời đấy cũng phong tài điệp chạm điệp chạm xe này khả kẹt bị xa nó sâu thì nó tìm to cho môi nâng sạch tạng đi bát nâng cho lại đi tê ta ở bên sạch hiếp yên thế giang nát bây cho chưa sạch hơi được nông và xa được đơn đi nó xông cổ rộng nhiệt nhôm bút bò sạch o xông bà có tay sạch đây sốc nâng sạch đây chìm ra nên xông hạt nó mông nâng nông phút tử ca đại phở ông rộng đàn tì nè bị khẩu tương lai nè thằng lai hôm ao bị khai bòn về mùa này đấy sập nắng co chân cho tua tam và phật tại đây ca tới nè cô nhầm cơn là chuyện là ấy nấy co mình toàn bàn chùa thì cái đấy này Phật Phật Thầy Ca cái lại ná để Phật Thà ở nhà chẳng lại khá bọn nồng rừng bọn ấy cứ toàn bàn chú nâng này chẳng miễn tệ tỏ ông chùm rung ở dùng pinh nơi bọn của xa cái này nồng Phật Phật Thầy Ca đợt tây chẳng dân có triệp hay tha tự thua để phở âm trông xâm đánh miền tầm đẹp tầm đồn khi tầy chân chẳng miền lùm đạp nâng này miền tịch thạ thòm bị cạch thạ xăm bà ra dị cạch thạ bạ ra mặt thạ dị vì phải giáo chá giáo phát trở bon giáo bạ ra lô bạ ra mặt thạ nâng chẳng thầy
nâng ai chẳng có chạm tự tu vô của Phật đại ca sắp sắp còn nè toàn lại ná để bảo ông chẳng tay anh tha ở khai bon giờ đi khai bon giờ đâu ấy nâng chẳng nâng ai rồi anh tha miền Phật đại ca chấm buông ca thì dân bỏ sai ấy đôi chia riêng đại chia bon ấy để được khu bon là rất đi mà bằng hạt bằng riên là ngày để giật dồn lợt tôi ấy ao chợ cam đây là lô prum lô buộc buộc ấy hai nâng là ngày có cuốn tè từ lọc mau cứ ta tam đùng đạp á là ngày đôi chia ăn truồng sầm đai như riêng niềng chục ấy nâng chẳng à nó cứ mau pi tầm hà nút say chẳng là ngày ăn sầm đai nâng tầm hà về nâng cứ một bóng mình nu lập thì mình nu cả mòn nông sản sna presma samput cả cọ sam thố là ngày ăn tìm mùi nông hoạt được cạp đi ai nơi nâng sờ la chan nâng bàn sập bờ sông sầu thua đó sập vì món bàn mà cá chi phải để cho thịt đá được hay bàn tập thầm mà chiến từ can trôm mà lô giật từ trôm mà lô mất cá chỉ côn chỉ thầy nâng ảnh nâng cứ những pol pi riêng để tha từ đó trôm ấy hay nơi để mà can rồi ấy nâng cứ dễ pi riêng về vốn mình tha chỗ tệ vì trộm máu từ nửa ruộng chẳng đòn thế rồi nơi nông cam mà sọc tệ phục nu tệ và na ấy nâng sân ấy ban sạp vì nu nâng tới từ tam nâng từ tiệt đôi chi niệm chục nâng chẳng nâng này cứ chỉ giật vì trộm mắt cả chỉ còn chỉ thấy ban sạp vì còn chỉ thấy máu chỉ niệm chục nâng này và ông trung như nhem đại chỉ đường nâng ấy nơi nông rừng ra nâng sạp thì chụp nâng bằng to mà tiết nông thăm và tắt cả tháng đó nâng ảnh lạp thì nên chụp nâng tới một cao chia mà nụ nơi giữa văn phù mà nâng ảnh văn phù ấy bàn sạp thì giữa văn phù nâng tới tất cả chìm nụ nơi bởi riêng ở xây lạp tới sạp thì nụ bởi riêng ở xây nâng cao chìa con nè nơi cầm buông tập sập bà được cả hay sập tới cao chỉ câu nè cầm buông tập nâng mà chia tiết ban sập thì nâng cơ tiết từ anu rẻ thẻ bà rầy nọ tạm bẹ ban được phim nọ ấy sập thì anu rẻ thẻ bà rầy ban cả chia câu sọ mình nè cái đồng phí cho một niềng sọ mình nè nâng nơi hàng thập bông này tạm bẹ ban được phim nâng hay ban bua nàng ảnh phần tài môn đường bốn miền pha mây sấn nàng ảnh đại chia amat được bo bà tuất thạ kiềm ni ấp hay bà tuất thạ kiềm ni ấp hay chia kia sao vạ sa đam này bề đây mệt trầy nấng amat nấng miền mùa ấy lệ con được cả mà prạ nàng ảnh mùa về anh thong bàn mà khơi niềng sộm niề nấng có đầy đần đằng ấy chẳng tới quạt chia mà thống miền trập sầm bạch ấy xàm rôm chẳng tới ấy cày nó bàn bề mà thề rạ bền niềm ạt tu lạ mà thề rạ nấng khơi niềng sộm niề nấng còn nức rồi lấp đà bề đầm miền đập hiệp và ông truồng nhảy nhem hay phải rọc rừng niềng chục nấng à lợi nấng niềng chục nấng mau chia thể gì bỏ mà hà mạt nè ấy bàn bề mà hà thề rạ nó có sầm đai anh tập bị khẩu từng lại nâng bị bộc vật nâng sập bị chụp nâng mau ấy chẳng tới niềng nâng sập tới sập từ miền nhiên rồi lực chiết cầm nạp nâng khởi có sùng về xong ở đây buốt ở đây có sờ lánh là ó thì mình chết từ huông hay ấy tới nè cứ tha chỉ nẹt rập an Phật Sa Sná rồi chỉ mạt bỏ bạt tu thà kiềm niệm thấy ông mầm tòm nông Phật Sa Sná đào thà thể dìa xong bu hình giống chui trôm chê nhé chui ở bàn rầm rạch nâng riệp chầm đằng hai thể dìa ở bàn bu hết chẳng
hay sắp đập mà ha sắp tập thanh nó sốt chấm rạch sau ta bắt được phan rồi mà ban từ khang sọc nát ban chui khang miệt đa bị đa nhiệt ấy ấy chẳng thấy hay ban sắp đập à xây vi sâu của mạ sốt có ban rạch rẻ là hạt tây còn nè nàng ảnh chẳng nếp một nông bệnh nếp nó có xâm tay anh phụ vọt rừng ra rồi bọc luôn nóng hay miền tiệm đầm trong khói đó xa phạm trà rây tầng lai châu cầm ai phạm mạp nâng nâng ảnh nâng nhầm là nực rửa lực rừng nâng máu có đầm bay bình chế ấy khơi thà rừng bọn bà thòm ở trên ấy nâng chrôm trên tự đo hàm phụ nâng đại chế này bọn nâng chân văn tế mơ mớ đòi xa tầm hà nụ xài để nơi miền nâng về miền cao về phụ nâng nâng cứ mến rừng bọn này nó về dân trời ở bàn triệt tha vì chuyện riêng tâm hà nụ say về chuyện riêng ba bạc của sa để nằm ở miền phao thề nở rộ ấy chẳng ở nâng nâng ảnh ở nâng cứ dân trời miền nhiên là phê được khởi tục tô này vọt đạ vì vừa tục tô này vọt đạ nâng về ruộng chẳng ở à vì chia bạch gia sang thà ra nâng ảnh sang thà ra nâng về miền tiền bỏ nhà bị sang kha nên chia bị sang kha nồng nưng nưng ảnh à nưng cứ trời miền nhiên là thầy vừa khơi tốt này vọt đã đây vừa phật tử chỉ riêng vọt đã tôi chia miền ấy ban ấy nưng ảnh sầm rạch phật ấy nưng giang na nồng mà nu nồng tê và đá có sầm rạp tại pan chỉ khăn nưng ảnh gần về ấp miền ban ấy lơ thì pan chỉ khăn nưng tê dân và cam tăng như khăn thay chỉ luôn dân tới ban dân chơi tới tre o đi tre chơi nâng cà bàn nâng bậc cầm nát đăng tăng như khăn mình tiêm chỉ tốt cha nát ta tới nên ao chỉ đây sầm khăn đấy cái nòng vây vây để tre bàn đó bàn làm rạp để khăn để đái nâng cái bôi chia làm rạp để khăn nâng cái sờ sao để khăn nâng chẳng bờ ban như khăn mình bên dân thấy cái tre nuôi này à chẳng cứ thầm bắt nông lộc nó về ăn ai mò bằng uất tre nịp tiền ấy bàn thề ở nó hai thằng nhét là thầy nè thầy thầy nông vật đã anh chẳng về ruộng à phi sang kha nơi nông nưng tiền phò nhà phi sang kha phò nhà phi sang kha nên chia phi sang kha để khơi mình tiếng chỉ tốt còn nè mấy miền chặt bằng ao từ cam tre nịp tiền đòi nát nấy đi pa sơn na phê về nề nưng nưng ảnh bản tai đào tới vào ông trung sầm đai anh pi xa ra chụp hay nè nương anh nương cứ cứ vào ông sầm đai anh ta cầm ấy hay khai nương bon nương nương anh bởi nhiên là thấy nương cứ tha việc khởi tục tốt nông vật đã rùm upa tiền được khăn rùm sang kha được thua nương từ khởi đại bản nha nàng ảnh khơi đại bản nhá khơi chiệp thấy không vọt đã cho nè anh đầy lái đó mà cu đầy lái chỉ mùi khné nâng vị vọt đã còn nè ai đào mau nơi nông rừng cổ sao nâng ạ cổ sao nấy mà cu chẳng cứ à quay đại dương trời miên hay đại ao tập bạ thì thà mà phớm bạc nàng ấy khát bạc, cứ tới khát bạc, cái này khát bạc, nàng ấy hay để ao tập bạc, nó cứ thà mặc phơm bạc, khơi bạc đôi lần mua, nàng ấy ao tập bạc khơi bạc đôi đồng phơi, từ mình chập đôi cái này mũi về ăn cái đai mấy bên trái về mè rộp, nè thu phơm soi, nàng ấy hay mũi tiết khơi bạc nó đôi phơi, nàng ấy nó cứ mình chập nè tiếng nông tì vía tiếng nông tì ngập nâng của rừng bạc nâng vấn đề đào tới chỉ mui nâng bòn nè nâng ảnh như thế và ông thành đại cầm ao khai bòn nâng hay để bằng đất xả sưu nâng dân miền ạt thạc ạt tha nâng sập hay cho nè nâng ảnh để phần chua để nông xa ra chụp hay nâng miền à thà thà có lục trai tam bà lây nâng ấy nâng ấy dân châu tèo mơ đòi bà lây nâng thiệt cơ nào thì pro
ព្រះអត្តកថានឹងលោកបញ្ជល់អំពីដែលកុំឲ្យខ្លាចបន់នឹងតើអាខ្លាចនឹងយ៉ាងម៉េចបានលោកបញ្ជល់ពីឧបរោទភ័យនឹងឯងចឹងនឹងឯងមានបល័យឧបរោទភ័យនឹងទីបានដីថាឧបរោទធៈនឹងប្រែថាហាមខាត់បិទបាំងរារាំងនៅសេចក្តីសុខក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងដែលបង្ឌិតបានលើកមកនឹងក្តីសុខស៊ីឆ្ងាញ់ដេកស្រួលអីអីទាំងអស់នឹងបើយើងធ្វើទៀនទៅក្រែងលោវាបាត់បង់នៅអាស៊ីឆ្ងាញ់ដេកស្រួលនឹងឬក៏កាន់សិលអីអីនឹងចឹងទៅវាបាត់បង់នៅអារឿងស៊ីឆ្ងាញ់ដេកស្រួលនឹងហ្នឹងឯងគឺយើងខ្លាចបាត់បង់នៅអាក្តីសុខស្រួលនឹងវាមកជារឿងលំបាកហ្នឹងឯងក្នុងព្រះតាលោកបញ្ញុលដូចជាការប្រកបដីជាយាមទៅប្រព្រឹត្តបាក់ធัวទៅនៅក្នុងព្រៃអីអីចឹងទៅវាមានសម្ផស្សរបោមមុខខ្យល់កម្ដៅថ្ងៃពោះតូចពោះធំសត្វព្រៃសត្វសាហាវអីអីទាំងអស់ហ្នឹងចឹងទៅខ្លាចទុកលំបាកអីអីទាំងអស់ហ្នឹងចឹងទៅក៏មិនបានប្រព្រឹត្តនៅព្រមចរិយធัวព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថានៅទីណាក៏ដោយឲ្យតែកុសលធัวចម្រើនឡើងទោះជាខ្វះខាតបច្ច័យ4អីក៏ដោយព្រោះមកពោះហ្នឹងមិនមែនមកដើម្បីបច្ច័យ4ទេមកដើម្បីធ្វើនៅទីបំផុតទុកចឹងទៅឲ្យតែកុសលធម៌ចម្រើនឡើងអកុសលធម៌សាបសូន្យទៅរឿងនៅក៏ដោយរឿងទៅក៏ដោយរឿងសែបគប់ក៏ដោយរឿងឃើញរូបឬសំឡេងធំក្លិនដឹងរស់ដឹងថតថាពាក់យ៉ាងណាក៏ដោយអាហារបរិភោគបច្ច័យ4អីក៏ដោយឲ្យតែកុសលធัวចម្រើនឡើងអកុសលធัวសាបសូន្យទៅគឺថាឲ្យនៅទីនឹងទៅសែបគប់ទៅមើលទៅឃើញទៅឮទៅអីទៅអានឹងយកសំខាន់ដែលជារង្វាស់នៃប្រសាសនាក្នុងការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិនឹងគឺកុសលធัวចម្រើនឡើងអកុសលធัวសាបសូន្យទៅនឹងឯងអញ្ចឹងដែលព្រះប្រថាលោកបញ្ជលកុំឲ្យខ្លាចនៅអាឧបរោទភ័យហ្នឹងទោះជាវាមិនបានសំណុកសុខស្រួលនឹងរឿងស៊ីឆ្ងាញ់ដេកស្រួលអីជាដើមក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមែនប៉ុន្តែនេះការដែលបំពេញនៅបុណ្យកុសលនេះហ្នឹងឯងដែលនាំមកនៅសម្បរាជិកសុខនិងនិព្វានសុខប៉ុន្តែមានពាក្យព្រះកថានឹងទាំងបល័យទាំងសម្រាយនឹងលោកក៏ប្រែតាមនឹងហើយគឺការដែលបំពេញចក្តីជាយាមទៅវានាំឲ្យបានសម្បរាជិកសុខហើយនឹងនិព្វានសុខនឹងអញ្ចឹងគឺថាកុំឲ្យខ្លាចបន់នឹងព្រោះបន់នឹងវានាំមកនៅសម្បរាជិកសុខនឹងព្រះនិព្វាននឹងអញ្ចឹងគឺទោះជាវាមានឧបរោទភ័យដែលមិនបានសេចក្តីសុខក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងគឺដោយបងប្អូនកូនចៅខ្លាចបោសុតចឹងហ្នឹងឯងខ្លាចឃ្លានទៅគឺបាក់ទ្រាំខ្លាចឈឺកាពះអីអីចឹងចេះខ្លាចទៅក៏អត់បានរសាបោសុតទេនឹងឯងអញ្ចឹងគឺកន្លែងហ្នឹងយើងលើកជាឧទាហរណ៍ថាកុំខ្លាចអាឃ្លានហ្នឹងកុំខ្លាចអាក្តីលំបាកពីព្រោះរក្សាតាមសិក្ខាបទអបោសុតហ្នឹងនឹងឯងដោះស្រាយទៅពីព្រោះយើងកើតមកជាមនុស្សនេះទោះជាលំបាកអីប៉ុណ្ណឹងវាមិនមែនដូចវត្តៈទេអាហ្នឹងយើងអប់រំចិត្តចឹងទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យយើងបានរសាអបោសុតពីព្រោះព្រះពុទ្ធអង្គបានត្រាស់សំដែងអបោសុតនឹងមកយើងអត់បានបួសជាបាបចិត្តអីហ្នឹងយ៉ាងណាក៏ឲ្យយើងបានរសាអបោសុតទៅហើយយើងកំណត់ទៅអត់បាយមកលងាចនឹងមកពេលបោសុតនឹងគឺវាមិនស្លាប់ទេព្រោះយើងបានបរិភោគថ្ងៃត្រង់នឹងវាល្មមហើយហើយងាយក៏យើងបោភោគទឹកអីទៅព្រះអង្គអនុញ្ញាតមានភេសជ្ជៈអីអីដែរតើនឹងឯងគឺយើងកុំឲ្យរំអ៊ុយទៅនៅក្នុងរឿងស្លាប់តែបរិភោគនឹងនោះទៅណែសំខាន់ណាថ្ងៃនឹងកន្លងទៅយើងអាចបានរក្សាបោសុតសិលនឹងយើងអាចបានពេលវេលានឹងមកវិញទេណាតែអស់ហើយនឹងឯងអញ្ចឹងគឺយើងពង្រឹងស្មារតីអញ្ចឹងទៅវាសំខាន់ត្រង់ថាយើងសម្រាប់បាននៅបោសុតនេះឧទាហរណ៍ជាដើមហ្នឹងនឹងឯងឬក៏ដូចជាការប្រព្រឹត្តក្នុងព្រះវិន័យអីអីអញ្ចឹងទៅគឺមិនហ៊ានប្រព្រឹត្តឲ្យបានពេញលេញអីអញ្ចឹងទៅទេខ្លាចអត់នេះខ្លាចអត់នោះអីអញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាកុំឲ្យខ្លាចអាហ្នឹង
nâng ảnh hay xa ra chỉ phê nâng cứ chỉ ca phê khách để vì nâng nông tô xạ mù lịch chất cái này phê khách nâng á cứ ca bật tụ to nâng cứ vì nâng nông phù tô xạ nâng cái này nâng ảnh dân đăng á ca phê khách ấy chẳng vì nâng nông phù tô xạ nâng ảnh về bật tụ quá bật tụ tổ xạ nó về tu chỉ mùi nên nâng a rom nụ nụ rồi chỉ thả ọt bài chẳng tới dân và tu to rứ co đôi chi đây bên đây đây anh pi khọt tiếng về pa sang ra ca khliên ca sre ấy ấy từng ọt nấc đây thả thầy nó cứ bị bật tu với bật tu chỉ mui cà sre cà khliệt nâng á nâng ảnh bằng mình bật tu với miền thầy khai chạy ảnh sre ấy sre chứ khliệt ấy khliệt tới cứ dân của bật nơi bềm chặt dạ thua nơi nông bơi phnom ấy ấy nâng chân tay về ta tập pê cái nó cho về ta hay nâng a tập pê cũng đào ngay chân tay nâng ảnh đèn xạ sẽ răng xạ pê chạ chẳng tư tùm phó rà bao mũ cháu bùa tôi bùa thông ấy ấy xênh xênh tư nâng ảnh xạ pê ni pê ta ni cứ thả ân đà rai chẳng lai chẳng buông ấy ấy chẳng ọt nâng nâng ảnh cao nào bị dân phê khlác nâng ảnh nâng nông tô xạ ấy được dân phê khlác khlác tùm rây phê khlác cô phê khlác cài cài ấy ấy nâng ảnh nâng phê khlác nâng ảnh nâng bùa tô xạ nâng nâng ảnh chẳng cứ nơi trong ca phê khách nhọc nhô bư rôn bư sạch đôi chỉ biết khách khám hỏi luôn ấy chẳng là nâng về nơi trong tổ xạ mù đi chật nâng nâng ảnh đế lô bình dứa bí xa rách chế phê nô nâng ảnh ca phê khách nông rương đại mình ban thì cái đây sốc nông bạch chế bọn nâng cầm ai phê khách chì bư dân phê khách chẳng dân ạch bàn bình bình nơi phê em chạy dạ thua ạch bàn bình bình nơi bọn nâng rồi bọn nâng bình nôm ở miền xăm bà ra dì cả sốc nâng nếp biên là sập cho nà miền thì cái đấy nơi khăn ông phê em thà nâng bình dưa lần chân từ một tí rương xa ra chạy phê nâng bệnh mên đại bảo ông trung xâm tay nhầm tí rương vị bà sốc đại chìa phò rồi bọn bọn nơi khăn ông nơi khăn ông phùm bay cà mau giả đạo sa rùa pa giả đạo sa là rùa pa giả đạo sa nưng để nằm ở miền vị ba chỉ sóc đôi chỉ cung cha lược lang thì riêng à rầm để chỉ ti tre o pin chết chỉ ti sờ lang nưng từ miền buồn nưng cái này miền etasa miền cantasa miền payasa miền manepasa nưng cứ tha về miền Etha Rom chỉ ti Patna Ganta Rom chỉ ti Treo Peya Rom chỉ ti Salan Manipa Rom chỉ ti Pinh Chet nâng ngay cứ bảo ông xem đại nâng cái chia cô sao bị bắt để ban đăng nơi Rom nâng Rom nơi nông than mà nu than tê và đa than prum ấy ấy nâng cứ tha cô sao bị bắt thằng ngon nâng ngay là thấy để chặt hậu vị nhiên sau vị nhiên chỉ đa ấm đất nâng chia cổ xoa vị bát để bán đăng nơi à rom để chỉ ti bạch na chỉ ti tre o chỉ ti sờ lan chỉ ti bình chặt nâng nâng cứ để tuôn nâng cổ xoa là cam nâng chỉ cam mà bạch chay ở miền phao anh chân nâng ảnh nâng cứ vào ăn thuông tầm đai bình chia bon nó về nằm ở miền chân còn ở khai bon nâng ảnh bản thái đọc đẹp thái lúc bình chua làm pi opera the pay ní có miền sầm đai nơi cái nông bà lây nâng à đại bình chúa pi opera the pay nâng cứ còn ở miền ca khai nơi ở opera the pay trăng nơi mình ban sóc nông bắt chè bon nâng bị pro bon nâng về nằm máu nơi xăm ra gì cả sóc nâng bảy đi pè nâng bình chúa làm pi riêng bon đại tổ bệ tạ bị bắt nâng anh ấy chè open đi chè ra phải cháy tiền để nằm ai ban nơi thì cái đây sóc hốt đào tơ sầm rách lô cốt ra vị vật đã đào bảy đi pè nâng về tiện tuông của sao đại chè open đi say rồi hốt tới nơi cái nông ca opera chìm ran xăm mà thạ vị pasana ai ai từng ao nâng nâng ngày xăm thạ vị pasana nâng chưa có sao để cái nông phun bay nâng nơi cái nông cà ma bây giờ ra có sao vì bà sơn na nâng ai chẳng sao mà thắt ở miền ốp chà ra miền áp na ấy tờ tam nâng về nơi để nông phun bay nâng rồi lột cọt ra mẹ nâng dừng
mình đăng kia tha từ từ ập rum từ chìm ra dòng mấy đợt tí cái ra một tí của sao khi nông phun bay nâng tề dường ai thì dễ bàn kia phong tha chỉ ca ập rum chìm ra nơi ở đây giờ mẹ và con về ăn bầm bay và cà còn bên tá ở đây giờ mẹ ca ta mui gần nã thế ở miền ca pi gần nã bay gần nã ấy đây từ tha chìm ra nơi chăn gần nã ấy đây nó sao ta bắt mẹ ca ta đòn thế rồi chúng nó về ta ập rum chìm ra nơi ở đây giờ mẹ nó cứ ban đây ta chìm ra nơi cái nông vật cam mặt than nâng đầm bay tầm rách nữa đây giờ mẹ nâng ai chẳng nâng cứ và cả mà than nâng lên đây cứ nông khum bay nâng chẳng ngày ban nơi xây là bị sập thị ban nơi chặt là bị sập thị chẳng tới ai bàn nhà lâu cái dễ ai nâng lên cứ nông bị bà sơn na mà ha cụ sa nâng ai nhiên là xăm bị giật nâng ai chẳng đây là nâng ai ban tầm rách nữa nếp biển nâng cứ nông cà ọp rung chìm ra nơi cụ sa nâng nâng đây phải đẹp thái lúc mình chúa làm tí cùng ai cùng ơi phi nương ngài cầm ơi khai nương bình dưới bị phê giặt thạ nương an chân nương bịa thập phê giặt thạ nương trái chỉ pi nương chân nương an riêng miền bịa tha bề rồng bồ đề sát miền phi nơi nông bờ sơn nà ai nương cứ tha phi khai prum mình ban mau ai tầm ơi nương miền bịa thá có bình dưới bị phi nương đai chỉ riêng phi nông ca đề nè phục bớt nè bềm chạy giờ thua nâng đầm bay bàn chùa prôm nâng ná nâng anh chẳng về đầm đệ thầm nôn tới nơi nông rương thầy thầm ở đa nơi nông rương đầy dân tới ca bạc thà ấy thầy khai lô tha về ọt bàn ấy nâng chẳng tới mình mên thầy khai ấy nông ca bớt phục bớt bềm chạy giờ thua ấy nâng cứ bềm rộng bồ rì sát cứ bọn mừng mắt mòm tòm tới anh ta tha chạy tới lưu là bay mau tha bàn chụp chụp mũi prum nâng ở lưỡi trời ca ở prum nâng màu mê nâng ai tha miền ca phây khai prum ạch máu rứa cọc đòi tập prum máu miền sụp hiệp tầm bao mò cha ấy chẳng tới về miền riêng phây o ấy tờ tam nâng nâng anh chẳng o có o ấy phây khai khai ấy tờ tam nâng chẳng tới thầm ở đá chật về nơi miền ca thọ sạt nâng về nơi miền chẳng chẳng nâng anh đôi chia dân tự tuôn bề chia rứa co tự tuôn nẹt thầm ấy chăng chăng miền cà phê khai kho mình xòm rôm phạt khát cày lô miền tô bề ấy nương giang na dân co xôm co mà tô xôm ăn tô ấy tự tam nâng chăng thế cày cày ó ó miền hay nâng cứ miền rừng khơi cà bịch chua làm pì rừng phê nâng rừng nâng hay đây là anh ấy từ tiệt chẳng ná nâng anh từ dân có bị chà rà na tạm nâng tới miền từ sốt miền bẹt cả tha ấy chẳng tới vận tai tha thì cái đây thằng họ nâng tiệt tuôn từ nâng ca bồng pin nơi ba rầm mây rồi bò bẹt và rồng bồ đề sát là miền nơi nông trại già bầy đỏ nắng lâu bình dương pi bòn nhà thì ca bà làm mấy để bề bà đông bồ đề sát bà làm pin sập cột rồi hốt đào tê nơi khẩm mạ nương an chấn nơi nương ca bật tiền âu ba đào mà hà chuôn đường lai mà hà chuôn đường lai nó có đập bề bà đông bồ đề sát đôi chỉ phút bò đề sát đập bề sầm ma sam phút chăng bên chè hàng cào nơi nơi trại già bầy đỏ nắng chấn còn là nàng anh hay nơi khôn ông thì cái đây để con cha bàn lược mau chỉ bàn nhà há hay bằng đất còn lược mà đá chẳng xem mình đã có chơi sờ róc chẳng pi nâng chẳng tới nông thì cái đây để con cha su bình chè tha tha về miền bon và phệt na ấy ấy để cua ở khai ấy chấm bùa bọn nưng cứ mình toàn bàn chua bùa bột cá để vào ăn trung sầm tay ở khai bọn nè thì vừa miền để bọn nhàn chế bọn sao cả gì ra thế năng bọn nạp bọn năng tạm mà hệ khăn tiếng cả gì ra thà sẽ khao bọn nhá sẽ ôi chỉ giao đã bên nè tương lai bà ra sẽ trái thơ bón tới thôi rươi
nâng ảnh chẳng bà ông xâm đánh đo niềng lê tê và thị đà nâng ai bán xâm rách lô cột rạ thua nâu bì lơ khổng rê chữ cử nâng ai bà ông đánh thà thua đôi ca pinh chất cái nông bôn cửa xoay nâng tử tiệt chẳng thề chẳng bì bố ca xâm xoam bôn nâng nằm máu nâu dì cử đầy sọc chẳng là phân thế à vây đời dân trời khlạc nâng cứ khlạc à ca sử vân chữ mũi nâng nâng phò bôn nâng chẳng bà nà nâng ảnh nâng trời bì giáp trời công bà mát công thuê bà hê nâng ảnh hay đôi dân ban xoăn thân nia ấy hay nè lục khu bôn có phá rô âm tàm nâng ấy trọng đề thà rương báp để nơi khnông bà thoi chuột nâng nâng ảnh chẳng đại dân trời khơi phê chùm buộc kỳ lê nâng nâng ảnh chẳng đề về phơ ơi về ngay trong quạt sáng xa nâng để hai tha và thọ chuẩn ở sài quạt đã nâng về rương nâng về chỉ rương luồng ao khe để về miền để nông và thọ chuẩn nâng ai chẳng để mình chơi vào mát chẳng ấy bán chỉ dương nằm kia màu sắc xa ở bàn che đằng lá được nông sẽ tập than bị phá sơn nâng nâng ai chẳng thành thế riêng chấm buộc bấm dân trời tại thiên nia tại tam phổ phật đại ca nâng trăng đại thà cầm ao khai bấm vì phù bảo ông sầm đại tiền từng lái cù áo bấm từng lái cù thơ dân chuộc tại phật đại ca là biệt nâng sầm bay tại bấm tịch tu cả đời và ông rầm lắc thà cầm ao mờ nghe thà bấm nâng nâng mình ao phò ông mình chết vì riêng bấm ao phò nâng tiệt mẹ bảo mang nghe thà bảo nhà sạ nẹ mặt tăng a cái mi sẽ tệ nè thấy và ông sầm đại pi ca sầm xong bấm nâng tiệt u để bên tụ đi ba tên nè u để công phố pe po là tệ a po là tệ thì rô bảo nhà sạ thảo căng pe a giờ nàng ba pe cầm ao dân mờ nghe thà tịch tu chết để thơ tư ở đây thì vì mình ao phá có còn ao dân mơ nghề chẳng cứ thà còn ao mơ nghề bông tịch túi mình chăm bạch phớ thấy có còn ao mơ nghề ba tịch túi phơ tới ở đây thế cứ ăn truồng sầm tai còn ao mơ nghề chẳng pì một nâng còn là nâng hàng cứ mình chẳng bông tịch túi ấy giờ mới có đau chẳng rơi sầm ram mùi vì bố dân đi tham đôi con cháu ông phê vật nhà tay nhầm lớp thá cảm đọc tức sọt mùi nệ ấy chẳng thơ nâng ảnh nâng cứ ca để thơ ra đôi của xa lấy chì vón nâng ảnh vào phật tư hay nông ca bố chia ca mùi cả đôi bệnh mên để bảo ông truông sử xa nơi bạc để bắt để bố chia bên tay bảo ông có mình bàn hàm nơi ảm mít sơ bố chia gần ảnh và ông sẽ xa mì sẽ bồi chìa nâng rồi hốt đào tư ọt miên tê và đa và anh bộ bồn ná rộp bồn nè nâng bàn tê vần thế đào tư bê chông khói bệ sát sá nà để trời tăng nữ nâng cư miên cùng lắng ông bí bác đi bắt ở bồi chìa ọt miên bác đi bắt ở bồi chìa sát sá nà bàn tăng nữ tê nâng ảnh và trời tiện tuôn nâng bác đi bắt ở bồi chìa bán và ông trời sở sa ở bạc thì bạc ở bồi chia nâng ấy đây chỉ cá bồi chia đọt đầm vận tá cứ và ông mình bàn thà một lần bệ nịp biên và ông sở sa mi sở bồi chia đọt về và ông bệ nịp biên tới và ông hàm thà cầm ao thớ cứ ăn miên hàm mề cứ làm được và ông mình bàn lơ sở sa bẹt thà lục bật vừa lại lục vừa bị riêng để thà phật sát na nâng trời tăng nới và ông cứ bình chuyện nơi nông riêng bạc để bắt ở bồi chìa nâng nâng ai chẳng chẳng cứ sập hiệp nơi bọn nâng ở tề hoa thà dân sập ngay nâng tề mà đòn cầm chạm bạc giấy đòn tề riêng bạc để lục ấy bạc chìa bọn nâng mơ mơ chẳng dân ban khơi và trai bày đọ dân bàn sẽ đạp nơi và thua ấy nắng cứ sạch để phò bòn ấy nắng đến chặt hậu vị nhiên của sao bị ba sao vị nhiên của sao bị ba anh nâng ảnh chẳng ạ còn ao dân sầu văn và mùi nâng phò bòn để bàn cao mọi chuyện mình nuôi thấy có dân click
dương thlêch tha đàm tôn cứ bọn nâng đại chăng tới ban tệ phal để ban vị bọn cha nâng ắt miên bọn thmây a nâng ai để vị chi rương bật khọt chuân ở sải vọt đạ nô chăng dương ban tụ phal bọn bọ bần nâng hay dương dương ban mà chụp nâng phụt sasna tiết vị giao sầm khăn cứ dương sđap rơ thua ban chmrâu nơ samma tịch thế để yul trâu trong mạch chm mạp đệ vật tí để dương ban yul pi niêm rup nia chivật nâng ai ao vị sâmrách tới đal nâng chăng tới nâng ai khu bọn có kết miên tư đai lại nâng ai dân đạp quật tới dân trời vừa nồng ca rụng lực đạt tươn ai phút bỏ sạch dân phần phải chị diêm riêng cầm nọt đăng nơi niềm mà rụp nâng để chia bê về lia đó sầm khăn dân ọt miền bàn chụp bê về lia nâng nhập nhọp ấy tê nồng quật ở sẵn xa nâng xùm bây thì dân bàn khát chụp nâng phút sọ sá có mình nghe nâng bàn phá rõ bắt đẹp than Vipassana phong đòi chẳng tới xì cái đây đại quật vừa hồ hai rồi hồ màu nâng cứ dân trời vừa tha nông mầm nón cầm ao dân chuột chìm mũi tay nâng bon ấy bon ấy bon ấy sên sên nâng hay có chăm ao bon nâng ao dân ban làm rách mẹ pha từ nông chiết na na ấy bồi chiết nâng thì miền ca ọp rung chìm ra là đây giờ mới ăn cùng bay ban làm rách rồi mình bán cứ dân bằng bán chia diệm tay nâng ai chẳng nâng cứ nông mầm nón bọc quật chẳng thề chẳng tới sẽ đây áp bị bay ấy ấy sên sên ấy ấy từ nâng giang na giang na về nơi nông cô đau tại mùi nâng chẳng thể chẳng dân sẽ đạp mơ tới hạ đô chìa thì cái đây áp dịp bài bọc gọt nâng chọn ở dân khai bọn tận tế tạm bất cứ bình chết nơi khăn ông rương bạp để về nơi miền khăn ông vọt đạ nê tùa chìa miền bọn ấy nâng tạo đào na cả đó và dân mình miền ca ọp rung chìm ra nở đây dân mấy ăn phùm bay tế vì mình mau bị bọn nâng nằm ai khuyện nở ruộng thế tận tế mau bí bọn đại miền nó về bàn liệt bạc nâng về bàn sầm môi chết nâng ảnh bởi sao ta bắt tầm mẹ tới về miền ấy anh ấy cứ thà bọn đại tục rực tới nâng nơi khăn ông phùm bay nâng bọn nâng về ọt bàn liệt bạc chẳng rừng tốt tốt bọt bạc tê khăn ông sẽ ở đây nâng chẳng á nó vì chẳng ấy bê về liền ấy để dân trời rùm lực nha đạt tương nha ọp rùm nâng cứ đầm bay ở bàn sẽ tập than Vipassana tư nâng ảnh để trời tam cô ca đại dân sắp xa và thua tăng vì tổng bồn màu nâng cứ sẽ tập than tạ đi bạch nâng ảnh chẳng rằng đại dân ban tập tu chùm nè chè đằng màu vì lục mai sẽ chân màu và dân riêng tập than nâng có dân riêng nay bạn ta quay để dân tự tu ban thì coi già là mệt nên cứ trăng để thả dân ban đăng thả thì tăng là bao sự tệ lực nên cứ chìa pro cả đấy cột kia cột pe về liền nè tam để dân về che để cất khơi miền rồi bia trời phơi trời bạc bát miền pe để chấm ra tại đó là dân ban vừa đăng ấy dân tập tiêm toát tới khơi thả và ăn trung sầm đai thì tăng là bao sự tệ nó cứ miền cột kia cột pe về liền chấm nói chấm khánh cứ cái lại nâng để dân tự tu ban chìa upakara thì coi là già là mệt nâng ảnh vây vây tiết cơ dân sắc xa tạm nâng bằng ta vây đây chỉ cung trùm bát dân trở tay rùm lực nực cung nâng ảnh thì anh vừa ở dân đăng thà ca ọp rung dùm ràn tay bật thát xung bay bê muôn bánh bê cùng bông chăn ấy ấy nâng ảnh mơ mơ miền nệ xùm rách bê đây cùng bông đâm xlo ấy ấy tầng ọ nâng có ai xùm rách đo tự thân ả nà kia mi bàn đài bà vật rương ra bàn châu căn phụ ấy ấy tầng ọ nâng chẳng phì màu ngay đó chỗ đây chỉ là thà xùm ạ nô mô tình.